Dann géife mer mat eiser ëffentlecher Sitzung ufänken. Da géif ech Iech ganz häerzlech begréisse fir eis lescht Sitzung virun der grousser Vakanz, wou mer an der Séance publique als éischte Punkt, dat ass de véierte Punkt an Ärem Ordre du jour, e puer Créations de postes hunn. Do hu mer als alleréischt ënnert dem Punkt 4 eent eng Création de poste fir de Service Facturation vun der Gemeng, en Employé communal an der Catégorie d'indemnité C, Groupe d'indemnité C eent. An do geet et drëms, dass mer och ëmmer méi Opkommes hunn, wat, soen ech emol, de Facturatiounsservice ugeet. Do ass et elo en Iwwergang gewiescht an all de Gemengen op de System vum SigiNova, dat heescht iwwert de Sigi, wou alles elo och digital gemaach gëtt, wat e bësse méi Aarbecht ass. Och de Peppol-System gëtt elo ugewannt an do ass eis Idee déi, fir effektiv do eng Persoun fix drop ze affektéieren, déi sech dann och konzentréiert dorobber ka fokusséieren. Virdrun hu mer dat zum Deel iwwer Personal gemaach, wat och an der Receptioun schafft, wat awer net onbedéngt de beschte Kader ass, wann een dann och muss Clienten betreien, Bierger, déi op d'Gemeng kommen. Duerfir ass eis Propositioun eben déi, fir hei e spezifesche Posten ze kreéieren fir de fir de Service Facturation, deen dann e Suivi vu Facturë mécht, vum Service technique a vun eisem Service Espaces verts, dee Mandatë mécht, deen awer och Titres de recettes opstellt, Bons de gestionen geréiert, Rappelle vu verschidde Facturen an à terme och de Suivi vun de Poubellë mécht, wann do eng aner Mataarbechterin an d'Pensioun geet, sou dass fir dëse Poste relativ vill Aarbecht do ass, déi am Moment elo net esou gutt ka geleescht ginn heibannen. Voilà, ginn et Froen zu dësem Posten? Ricardo. Merci Carole. Also ech hunn keng Fro elo zu deem Posten oder zur Kreatioun vum Posten. Ech hu just eng eng generell Remarque. An zwar, elo verstinn ech e bësse besser, firwat heiansdo déi gréng Fraktioun an der viregter Legislaturperiod heiansdo gefrot huet, fir en Organigramm ze kréien, fir datt ee sech als Gemengerot do besser positionéiert. Dat verstinn ech elo e bësse besser, well effektiv, Dir sidd am Alldag do mat mat dran, mat mat der mat der Verwaltung, déi wiisst. An ech denken, datt et vläicht eng Kéier wichteg wier, fir eng Kéier deen Exercice nach eng Kéier ze maachen, plus d'Conclusioune vläicht vun deem Audit ze ze kréien, oder op jidde Fall, wéi hu sech d'Conclusioune vun deem Audit, dee mer schonn lescht Kéier gestart haten, wéi hu sech déi Conclusiounen elo impaktéiert an deen neien Organigramm, wou fënnt een wat erëm, mat, sief et elo vun den neien Responsabilitéiten, déi dann méi op méi Schëlleren dra sinn, dass ee vläicht den Exercice gären am Huis clos vläicht elo fir d'Rentrée eng Kéier maache géif, fir dass ee sech erëmfënnt a virun allem, voilà, du hues och vill Gespréicher gehalen, wou s du ugefaangen hues, mee och och mat, mat, mat deem Abléck an deem Audit, dee mer, dee mer deemools gemaach hunn, fir eeben eis Gemeng ze moderniséieren an eeben Responsabilitéiten méi op Schëlleren ze verdeelen. Voilà, dass, fir, fir dass mer eeben esou Création de posten einfach méi fléissend oder besser astufen an, an deem ganze Fonctionnement vun der, vun der Gemeng. Jo, dat kënne mer gäre maachen. Ech menge mir hate jo relativ am Ufank vun dëser Legislaturperiod e bëssen op Basis och vun dem Audit, dee gemaach gi war, en neien Organigramm proposéiert, wat och no Gespréicher mat alle Servicer gemaach ginn ass. An dat kann een effektiv och nach eng Kéier elo en Fonctioun och vun deene Leit, déi dobäi komm sinn, nach eng Kéier opfrëschen. Dann huele mer dat an de Gemengerot vum Hierscht, vum September vläicht direkt, fir dann eng Kéier déi, déi och dobäi komm sinn, ze indiquéieren, plus alleguerten d'Postes à responsabilité, well mer do jo och eng Opdeelung gemaach hunn, fir d'Responsabilitéit, notamment am Service technique, opzedeelen, kann een déi gären och do an deem Organigramm, dee mer opgestallt haten, och mat mat afügen. An da kënne mer gären och iwwert de Suivi schwätzen vun dem. vun dem Audit, dee gemaach ginn ass. Gutt. Okay, ginn et soss Froen zu dem, dëser Création de poste? Da géif ech d'Création de poste vum Employé communal C1 zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Merci. De Punkt 4. Punkt zwee ass eng Création de poste fir de Service technique, fir e B-eent-Posten. Do ass et esou, datt mer am Gemengerot vum 16. Dezember 24 hate mer eng Indemnitéit gestëmmt fir de Fierschter. Dat ass eng Indemnitéit, déi et hei zu Iechternach säit ronn 30 Joer scho gëtt. A wéi mer déi awer dunn adaptéiert hunn, hu mer se ageschéckt an de Ministère de l'Intérieur, des Affaires intérieures, an du krute mer e Refus dodrobber. Dunn hu mer e Recours gracieux gemaach, fir ze erklären, dass dat hei zu Iechternach eebe schonn méi laang esou war, dass de Fierschter fir déi Tâchen, déi en ausserhalb vu senger Aarbecht als Fierschter mécht, déi am Sënn vun der Stad Iechternach gemaach ginn, u sech ëmmer iwwert déi Jore schonn eng Indemnitéit kritt huet. Déi Indemnitéit, déi huet sech, déi war 2024 4.722,15 Euro am Joer. Dat heescht, mir schwätze vun engem relativ klenge Montant. A mat deem, wat mer am Dezember elo gestëmmt haten, ass se oder wär se fir 2025 6.292 Euro. Voilà. Mir kënnen et, dës Indemnitéit net ënnert där selwechter Form weiderlafe loosse wéi dat virdrun de Fall war. Do huet de Ministère elo e bësse méi genau drop gekuckt. Dat heescht, wat ass d'Alternativ? An dat geet och aus deenen Echangen eraus, déi mer do mat dem Ministère haten. D'Alternativ ass déi, d'selwecht wéi och bei anere Posten, dass een eebe muss e Poste schafen an dass de Fierschter iwwert säi Ministère muss eng Autorisatioun hunn, fir eng Activité accessoire ze hunn. Déi Autorisatioun, déi huet en, duerfir krut en eeben och déi Indemnitéit. Mee mir mussen et hei eebe formaliséieren an eng Création de poste maachen, fir dann duerno an engem zweete Schratt festzehalen, wéi vill Stonnen dass dass do kënne geleescht ginn. Dat wäert dann eng Stonnenunzuel pro Mount sinn, well mer do net vun engem groussen, enger grousser Unzuel vu vu Stonne schwätzen, déi hei à part gemaach ginn. Déi Aarbechten, déi de Fierschter hei zu Iechternach fir d'Iechternacher Gemeng leescht, sinn net direkt Deel vu senger alldeeglecher Aarbecht als Staatsbeamte sinn. Dat ass notamment alles, wat den Entretien an d'Aarbechten uginn, déi um Iechternacher Séi gemaach ginn. Dat war eng laang Zäit och déi Aarbechten, déi hei am Iechternacher Park gemaach ginn. Esou war och d'Activité accessoire ebe fréier och ugeholl gi vun dem Ministère de la Fonction publique. Dann dee ganze Volet vun der Veraarbechtung vun eisem Holz vun hei mat der kommunaler Schräinerei. Parallel hu mer als Gemeng och Projeten am Kalebierg, déi mer budgetiséiert hunn, dat wësst Der, mat enger Dréchemauer respektiv Bongert. De Belvédère op Thull ass eppes, wat mer och do mat him zesumme maachen. An dann nach verschidde Verbesserungen, Verschéinerungen vun och touristesche Siten, wou et dann drëms geet, fir Bänke bäizesetzen. Ech denken zum Beispill un den un de Wee uewen um Melick, wou eben och gekuckt ginn ass, dass mer verschidden Aménagementer maachen. An dat maache mer dann u sech als Gemeng mat der Ënnerstëtzung och vun eisem lokale Fierschter, deen dann awer dee Moment och Tâchen iwwerhëlt, déi an d'Gemengenaufgabe falen. An dowéinster wëlle mir u sech déi Déi Remuneratioun, déi eise Fierschter ebe kritt fir déi Gemengentâchen, wëlle mer och bäibehalen an duerfir eben hei déi Création de poste, fir déi Indemnitéit ze ersetzen, déi elo net méi an där Form vum Inneministère akzeptéiert gëtt. Voilà. Froen? Carole. Jo, ech menge wéi am Dezember schonn hei um Dësch gesot ginn ass, stellt keen a Fro, datt gemaachten Aarbecht fir d'Iechternacher Gemeng natierlech soll bezuelt ginn. Iwwerrascht war een natierlech ze liesen, datt et eng Illegalitéit wär. Mee esou wéi s de et elo erkläert hues, ass dat eng Regularisatioun, déi gefrot gëtt vum Innenministère. Wat, wéi s de och elo erkläert hues, eng vu menge Froe war, Huet den Tom dann den, déi Autorisatioun eigentlech vum Stat? Dat heescht, dat, dat schéngt jo da gekläert ze sinn. An wou ech mer d'Fro gestallt hunn, Wéi gëtt dat dann an deenen anere Gemenge gehandhaabt? Ass, also ass dat elo eng Saach, wou se probéieren, dat iwwerall ze regulariséieren? Wësst Der do vun anere Gemengen oder si mir elo do eng Ausnam, datt eise Fierschter fir d'Gemeng esou vill mécht? Dat war. Ouni datt ech et elo honnertprozenteg weess, mengen ech schonn, datt mer hei e bëssen en Alleinstellungsmerkmal hunn. Muss een natierlech och soen, datt dat hei zu Iechternach och iergendwou historesch gewuess ass. De viregte Fierschter huet och scho vill Tâchen fir d'Gemeng mat iwwerholl an den eisen aktuelle Fierschter huet déi Tâchen, wéi hien d'Amt vum Fierschter iwwerholl huet, dann och kritt. An, bon, d'Indemnitéit ass u sech elo just, just als Illegalitéit, wéi s de et sees, deklaréiert ginn, well mer se wollte eropsetzen. Soss wär se wahrscheinlech einfach weidergelaf an et wär vläicht net onbedéngt opgefall, well et ass zum Beispill elo näischt, wat vum Contrôle bemängelt gouf, wann dann eis Konte gekuckt goufen. Mee gutt, esou wéi mer et hei maachen, regulariséiere mer et effektiv an da leeft et iwwert déi Activité accessoire, esou wéi zum Beispill och verschidde Beamten aus dem Haus och eng Activité accessoire hu bei Syndikater vun der, wou mir als Gemeng Member sinn. Voilà, dat heescht, mat deem heite kucke mer dat selwecht auszebezuelen, mee dass et elo och esou geregelt ass, dass et kann och vum Inneministère approuvéiert ginn. Gutt, merci. Voilà. Ok, soss Froen? Da géif ech dës Création de poste vun engem B1 zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Merci. Punkt 4.3 ass eng Création vu, d'Créatioun vun zwee Poste vun de Busbegleeder. Mir haten déi zwee Busbegleeder, dat hate mer och mat an de Gemengerot bruecht, awer nëmmen ënner Information, hate mer geschaaft als Pilotprojet, wou mer net direkt eng Création de poste gemaach hu, well mer dat Ganzt als éischt wollten och testen, probéieren, wéi dat funktionéiert. Dat heescht, mir hu CDDe gemaach mat deenen zwee Busbegleeder, déi fir eis aktuell schaffen an dësem Schouljoer. An dat huet gutt geklappt. Mir hunn eng besser Kontroll driwwer, wéi d'Verhale vun de Kanner an de Busser ass. Mir hunn och schonn als Schäfferot, dat ass natierlech engersäits schued, anerersäits gesäit een, datt dann de System och vläicht besser funktionéiert, och schonn den een oder anere Bréif un Eltere vu Kanner geschéckt, déi sech net am Bus geschéckt hunn. Dat leeft am Prinzip an enger éischter Phas, dat geet aus dem Reglement ervir, wéi ee sech am Bus behëlt, iwwert d'Schoul. An wann ze vill virkomm ass am Bus, da kréie mir Bescheed an dann hu mir effektiv schonn den een oder den anere Bréif un Eltere geschéckt vu Kanner, déi sech am Bus net esou beholl hu wéi een dat, wéi een dat soll. Mir géifen déi zwee Busbegleeder gäre pérenniséieren an duerfir eben hei déi Création de poste, déi mer op 50 Prozent ugesat hunn. Dat si keng 50 Prozent Tâchen. Et ass awer relativ schwiereg fir ze soen, mir kreéieren eng Tâche genau op 12 an eng hallef Stonn d'Woch. Duerfir hu mer hei, proposéiere mer hei, datt mer direkt eng Création de poste, also zwou Créations de poste maache fir Tâchë vu 50 Prozent, datt dann herno, si ginn awer just bezuelt op dat, wat se effektiv och als Stonne schaffen, mee esou hu mer keng allez, keng kleng Diskussioun ronderëm d'Stonnen, déi do bezuelt ginn, well et ass och vu Bus zu Bus, deen ee Bus fiert e bësse méi laang wéi deen aneren, dat heescht, et ass och vu Bus zu Bus verschidden. Mee mir hunn och do eng Opdeelung, déi och fir déi concernéiert Busbegleederinnen an der Rei waren, dat heescht, do hu mer einfach eng Opdeelung gemaach. Voilà, Ricardo. Merci Carole. Ech wollt just eng Verständnisfro stellen, an zwar, si ginn dann op Stonn bezuelt, déi se dann réellement prestéieren, mee wat geschitt dann zum Beispill an der Vakanzenzäit? Also dat heescht, do si se dann net do a si ginn wierklech just op déi Stonnen da bezuelt, déi se déi se dann hunn? Oder kéint kéint da esou, well se elo e CDI hunn, da sinn dann am Summer, wann aner Tâchen ulafen, also da sinn se da kéint fir déi Saache froen? Oder ass et wierklech reng fir den Accompagnateur de bus. Wann si elo en CDI kréien, da mussen si och, soe mer, dann ass de Congé, dee se parallel kréien, ze vill grouss, fir elo de ganze Summer net ze schaffen. Dat heescht, do kucke mer dann, fir effektiv den nächste Summer och Tâchen ze fannen, déi dann, allez, dat sinn awer kleng Tâchen, well et ass jo kee grousse Kontrakt, déi dann eben am Summer och kënnen an deem Kader gemaach ginn. Voilà. Gutt, da géif ech déi zwou Créations de poste vu Busbegleeder. zu 50 Prozent zum Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Musse mer och just oppassen, datt mer de Kontrakt esou upassen, net dat se da soen, ech sinn als Busbegleeder agestallt an ech maache soss näischt wéi dat. Job description. Eben. Gutt, dann komme mer op de fënnefte Punkt vum Ordre du jour. Dat ass eng Création de poste fir de Leader. Luc, wëlls du dozou eppes soen? Kuerz Erklärunge ginn. Et ass esou, am Leader hu mer am Moment zwee Posten. Dat eent ass eng Volltâche, dat ass de Poste vum Gestionnaire. An dann hu mer nach e Posten, dat ass den Assistant technique, an dee gëtt am Moment besat vun zwou Madammen, zu all Kéiers 50 Prozent. Et ass elo esou, dass eng vun de Madammen huet annoncéiert, dass se enceinte ass, dat heescht, dass se deemnächst an de Congé de maternité geet an dann am Uschloss och nach eng Kéier Congé parental hëlt vu 6 Méint follt, an esou dass si dann natierlech ausfält. An dann hu mer déi zweet Madamm am Poste vum Assistant technique, déi och 50 Prozent schafft. Déi huet awer e Contrat à durée déterminée, deen am Prinzip Mëtt Februar d'nächst Joer ausleeft. Déi Madamm huet awer entretemps de Staatsexame gemaach an och gepackt. Déi huet och schonn eng hallef Tâche op engem Ministère. An do wäert et natierlech drop erauslafen, datt si, soubal si eng voll Tâche iergendwou ka kréien, och déi voll Tâche wäert huelen. Ech mengen, dat ass ganz kloer novollzéibar. An da géife mer do sëtzen, datt mer dee Poste vum Assistant technique guer net besat hätten. An duerfir hu mer elo gesot, mir siche gären eng Persoun, déi elo mol 50 Prozent vun där Tâche kann iwwerhuelen. Dofir musse mir eben dee Posten ausschreiwen, dee Kategorie B1, dat wär à temps partiel, wéi gesot 50 Prozent, fir datt mer do déi Persounen, déi elo do sinn, awer deemnächst wäerten net méi do sinn, datt mer dat opgefaange kréien, datt eise Gestionnaire net ganz eleng do sëtzt, well dat ass einfach net machbar. Ech mengen, de Leader funktionéiert, säit e besteet, mat zwou Persounen, mat zwou Tâchen. Dat ass schonn net einfach. A wéi gesot, hei geet et drëm, fir elo déi Situatioun do e bëssen an de Grëff ze kréien. Voilà. Merci Luc. Ricardo. Dat heescht, am Fong ännere mer d'Situatioun net, mir regulariséieren d'Situatioun, wat wat schued ass am Fong, well ech fannen, déi déi Aarbecht, déi si meeschteren, an zumools mat der Gestionnairin, déi mer hunn, déi ganz motivéiert, engagéiert ass, ass schonn exemplaresch. An dat muss een hei hei esou soen. Ech hat geduecht, si géifen e Renfort kréien, well dee géif ech och matstëmmen, well dat ass, wann een da gesäit, wat aner ähnlech Organer fir Manpower hunn, ass et schonn remarkabel, wéi si mat deem Manpower, dee s du elo hues, esou vill Projeten op d'Been setzen. An dat schwätzt net just fir dech, mä och net just fir eis Gemengen, mä och virun allem fir d'Annette Peiter. An dat wollt ech just eng Kéier hei ënnersträichen, well ech hat geduecht, mir géife elo effektiv eng Création de poste maachen. Mä esou wéi s du et erkläert hues, regulariséiere mer just déi Situatioun, déi se elo hunn, andeems mer deen Assistant technique einfach elo ausschreiwen. Jo, also fir eben déi déi Leit opzefänken, déi elo fortginn, fir dass mer do net ganz eleng do sëtzen souzesoen. Et wär schéi, wa mer kënnten zousätzlech Personal kréien, mee dat ass leider net dran. Mir hu jo elo déi nei Tâche krut vum Développement villageois, wéi dat sou schéin heescht. Do ass jo eng Tâche, déi mer eis zesumme mat der Musel deelen. Dat ass elo deen eenzege Renfort, dee elo déi lescht Zäit derbäikomm ass. Soss fuere mer weider wéi gehabt. Ech huelen dee Luef awer ganz gäre mat virun. Super, gutt. Ginn et weider Froen zu dëser Création de poste beim Leader? Da géif ech dëse B1 Salarié à temps partiel zu 50 Prozent zum Vott bréngen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Merci. Dann komme mer bei de Punkt 6 vum Ordre du jour, d'Approbatioun vun engem Poste fir en Assistant social, deen net konventionéiert ass. Do ass et esou, dass den Office social u sech op der Basis vun hiren aktuellen Zuelen, wat d'Prise en chargen ugeet vu Clienten, déi och bei den Office social kommen, op eis als Gemengen Iechternach an Rouspert-Mompech duerkomm sinn, fir ze soen, datt si un op hire Limitte sinn, wat hir Capacitéit ugeet, fir Clienten ze betreien, well d'Unzuel u Clienten och staark an d'Luucht gaangen ass. Dat gesäit een och an där Powerpoint, déi mer Iech nogeschéckt hunn. Déi ass ze spéit un Iech erugetruede ginn, dat deet eis leed. Mee déi soll awer nach eng Kéier verdäitlechen, wéi d'Situatioun ass. An do gesäit een, dass iwwert déi lescht 10 Joer d'Unzuel un Dossiere vu Persounen, déi op den Office social zeréckgräifen, sech méi wéi verduebelt huet an och an deene leschte Joren nach eng staark Augmentatioun ass vun de Clienten, déi den Office social opsichen engersäits, an anerersäits gesäit een dodranner, dass mer eng Populatioun hunn, déi am Landesvergläich relativ schwaach finanziell opgestallt ass, soudass mer och vum Potenzial hier einfach doduerch, dass mer vill Leit hunn, déi ënnert dem Mindestloun liewen oder déi op alle Fall en niddrege Loun hunn, dass do relativ vill Leit hei zu Iechternach dovunner concernéiert sinn, esou och mam Potenzial vill Clienten ze kréie beim Office social. Mir hunn als Gemengen den Office social gefrot, fir sech och un de Familljeministère ze wenden, well iwwert de Familljeministère och déi Posten, déi mer aktuell schonn hunn als Office social an déi mir mat zu 50 Prozent als Gemeng an zu 50 Prozent als Stat konventionéieren, well mer der Meenung sinn, dass et och eng Responsabilité partagée ass tëschent dem Stat an de Stied. An duerfir hu mer eigentlech den Office social encouragéiert, e Bréif ze maachen un de Familljeminister, fir ze froen, ob et méiglech wär, fir eng zousätzlech konventionéiert oder eng zousätzlech deelkonventionéiert Plaz ze kréien. Do hu mer, dat ass méi rezent gewiescht, elo huet den Office social och eng Äntwert kritt, déi ganz explizit ass, eng Äntwert, déi an enger éischter Phas seet, dass à ce stade elo nach keng Zouso ka gemaach ginn fir en zousätzleche konventionéierte Posten, wou awer an Aussiicht gestallt gëtt, dass eng Rei, dass eng Rei Reformen um Wee sinn, ënner anerem fir déi Offices sociauxen ze ënnerstëtzen, déi, déi sech och ëm de Logement bekëmmeren, wat bei eis och de Fall ass. Dir kënnt Iech vläicht erënneren, dass mer de Gestionnaire, den neie Gestionnaire vum Office social och mat enger Tâche engagéiert hunn, fir och de Volet Logement abordable mat ze geréieren, soudass mir dann och mat dem Office social, och wann déi Reform bis do ass, och do wäerten à charge goen, fir do nach vläicht eng Ënnerstëtzung ze kréien. An de Familljeministère huet och an Aussiicht gestallt, dass d'Clé de répartition, dat heescht d'Unzuel un Assistants sociauxen, déi een zesummen, déi een zur Verfügung gestallt kritt, dass déi och evoluéiere kann an dass do d'Iwwerleeung do ass, fir méi op den Indice social vun deenen eenzelne Stied ze kucken, fir vläicht en Fonctioun och vun der Situatioun vun de vun der Populatioun éischter ze besser ze determinéieren, wéi vill Leit ee brauch. An der PowerPoint-Presentatioun hutt Der gesinn, dass verschidde Gemengen an der Moyenne ganz anescht do stinn. Et ass ëmmer d'Moyenne gesot ginn, vu wéi vill verdéngen d'Leit an der Moyenne an hirer Gemeng. An do ginn et Gemengen, déi da sécherlech net déi selwecht Unzuel u Personal brauchen an hirem respektiven Office social wéi Gemengen, ënnert déi och d'Stad Iechternach fält, déi eeben eng finanziell schwaach Populatioun hunn. A mat enger anerer Clé de répartition kënne mer vläicht dann och iwwert dee Wee vum Stat méi Assistants sociauxen accordéiert kréien. Dat heescht, vum staatlecher Säit ass et aktuell en Nee mat enger Ouverture fir awer kommend Reformen, déi dozou féiere kënnen, dass mer eng méi grouss Prise en charge kréie fir eis Offices sociauxen. Well et do zu engem Refus komm ass vu staatlecher Säit, hu mer ënnert de Gemengen trotzdem geschwat a mir hu gesot, dass mir awer déi Responsabilitéit wéilten iwwerhuelen an eisen Office social lo net waarde loossen, bis dass déi staatlech Reformen do kommen an hinnen dann eng zousätzlech Hëllef als Assistant social wëllen zur Verfügung stellen. Mee da musse mir elo enger éischter Phas als Gemengen déi zousätzlech, den zousätzleche Posten, dee soll geschaf ginn, musse mir eben zu 100 Prozent bezuelen. Duerfir engersäits de Punkt 6, wou mir eigentlech vum Prinzip hier approuvéieren, dass esou en neie Posten um Niveau vum Office social geschaf gëtt, an de Punkt 8 duerno, wou Der am Fong gesitt, wat dat elo fir eis kascht, wat dann eben, wat dann eben nach kann evoluéieren en Fonctioun vun deem, wat de Stat hoffentlech zukünfteg contribuéiert, wann et dann eng Konventioun ass tëschent Stat a Gemeng, wou mer eis dann déi Käschte kéinten opdeelen. Voilà. Ginn et Froen, Remarken? Carole. Jo, vläicht just ganz kuerz eng Remarque. Also ech mengen, duerch déi Dokumenter, déi ech fannen, déi ganz gutt opgestallt waren, déi kloer waren, konnt ee schonn erausliesen, dass se einfach eng iwwerduerchschnëttlech Aarbecht leeschten. An vun dohier fannen ech et, begréisse mer, dass d'Gemengen op de Wee ginn, natierlech do elo den Office social ze ënnerstëtzen. An wéi s de och, Merci elo fir nach deng Explikatiounen, dat léisst jo dann awer e Liichtbléck, dass vläicht Iechternach dann do, soe mer emol, net mat engem Gewënn, well du kanns net op de Réck vu Sozialpolitik natierlech vu Gewënn schwätzen, mee dass mer do awer dann och ënnerstëtzt ginn. An dofir begréisse mer natierlech, dass déi Décisioun geholl ginn ass. Tanja. Als Member vum CA wéilt ech nëmme kuerz d'Zifferen erwähnen, well ech fannen, dass dat wichteg ass, dass een dat weess. 2023 hat den Office social 423 Dossieren, 224, d'Joer 2024 hat den Office social 481 Dossieren an fir d'Joer 2025, den zéngte Juli, ware se bei 418 Dossieren. Ech fannen, dass et einfach wichteg ass, dass een dat och matkritt. Merci fir all déi Explikatiounen. Ech stellen just a Fro, dat dass et e CDD ass. Also ech weess net, wéi e Profil mir dann do sichen oder ween ass, wéi en Assistant social mir dann do oder dee si dann do siche wäerten, well de soziale Secteur ass total saturéiert. Et ass immens einfach am Moment eng Plaz ze fannen an dann sech op esou engem Poste ze melle fir e CDD, wou een net weess, wat do erauskënnt. Ech weess net, wéi, ob dat mat der Méiglechkeet ass, fir duerno CDI ze kréien, wa mer dann déi Reformen do, do kréien an wa mer déi Assurance hunn, da misste mer dat vläicht och dem Kandidat, Kandidatin mat op de Wee ginn, dass dat vläicht eng Optioun ass, well ech weess net, ob, wa mer dann déi Zuelen hei, hei gesot kréien, well mir sinn elo eréischt am Juli, dass nach, dass d'Halschent vum Joer nach dobäikënnt, wann dann e CDD ass, Dann mellen sech Leit, déi frësch aus der Uni kommen oder Leit, déi net vill Erfahrung hunn. Ech weess net wierklech, wéi mer si dann do, also ob dat wierklech hinnen hëlleft, wa mer dann e CDD an d'Spill setzen. Ob een net hinnen vläicht de Message kéint ginn, dass, wa mer souwisou d'Responsabilitéit huelen, fir dat ze maachen, dass mer och da bereet wieren, e CDI ze stëmmen, fir eng gewësse Stabilitéit ze ginn. Dat war just eng Propos, well ech weess wierklech net, wéi e Profil mir dann mat engem CDD dann unzéien. Jo, dat ass ganz richteg. Dat ass elo aus der Diskussioun eraus effektiv entstanen, dass d'Iwwerleeung haut déi ass, dass d'Gemengen de Posten iwwerhuelen an dass mer dann vläicht an déi aner Situatioun kommen iwwert konventionéiert mat dem Stat. Mä ech menge mir huelen dat dote mat och an eis Diskussioun mat dem Office social. Si kreéieren de Poste jo. Hei geet et elo drëms, dass mer effektiv och de Prinzip, sou wéi et vun hinne proposéiert ginn ass, och, och festhalen. Ech mengen, dat wat wichteg ass, ass, dass mir eis eens sinn, dass mer hinnen déi Ënnerstëtzung wëlle ginn an dass et dann och fir eis hoffentlech esou ass, dass dat doten à terme e Posten ass, dee mer och mat finanzéiert kréie vu staatlecher Säit. Voilà. Gutt. Jean-Claude, jo. Ech mengen, wa mer déi Statistike gesinn, ech mengen, da kënne mer nëmmen dem Personal vum Office social deene félicitéiere fir déi Aarbecht, déi se de Moment leeschten an deene schwéiere Konditiounen. Jo, ganz richteg. Gutt, da géif ech bei dësem Punkt vum Prinzip hier d'Schafung vun engem zousätzleche Posten, wéi gesot, dee vun de Gemengen da finanzéiert gëtt, zum Vott bréngen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime zu 10. De siwente Punkt vum Ordre du jour, do geet et ëm eng Opdeelung vun enger Parzell. Dat ass déi Parzell um Sainte-Croix, wou dee grousse Parking vu staatlecher Säit envisagéiert gëtt. Do ass ee ganz klengen Deel, deen hei getrennt gëtt. Dat huet, an dat hu mer mat mat dem Stat och gekuckt an och mat eisem Bureau d'études, keen Afloss op eis Iwwerleeunge fir d'Kreatioun vun dem Parking. An duerfir kënne mer dat heiten effektiv och esou proposéieren. Duerfir ass eben hei d'Propositioun déi, déi Parzell hei esou opzedeelen, wéi et am Dossier presentéiert gouf. Voilà. Gutt. Dann géif ech dëse. Lotissement zum Vott bréngen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime zu 10. Den aachte Punkt ass de Corollaire vun dem Punkt 6 zu de Poste bei dem Office social. Dozou e puer Zuelen. Déi zousätzlech Käschte fir d'Schafe vun engem Poste vun engem Assistant social, déi belafe sech pro Joer am Ganzen op 169.562 Euro. Wann elo eng Persoun ab dem éischten August géif agestallt ginn, da wären dat nach fir dëst Joer 84.781,25 Euro. An da gëtt eng Opdeelung gemaach u pro rata tëschent de Gemengen, wou d'Stad Iechternach dann misst 51.954,38 Euro bezuelen an d'Gemeng Rouspert-Mompech nach 82.826,87. Dat sinn déi voll Käschten ouni Konventioun mam Stat, dat heescht ouni 50 Prozent, déi vum Stat iwwerholl ginn. Et muss een natierlech kucken, ab wéini dass déi Persoun am Endeffekt, oder Mann oder Fra, och agestallt gëtt. Dat heescht, mir hunn et elo emol berechent ab dem éischten August, fir dass mer och direkt eis budgetär esou opstellen, dass mer dee Posten och kënnen finanzéieren als Gemengen, wann herno eng 50 Prozent Kofinanzement vun dem Stat wäert garantéiert ginn, da sinn déi Käschten natierlech manner héich. Dann hätt een 42.390 Euro, déi nach op wären, a bei de Gemenge 25.900 respektiv 16.400. Dat wär awer just elo fir déi dote Méint. An am Ganzen hätte mer dann nach 103 908,76 Euro, déi et fir d'Stad Iechternach dee Moment géif ausmaache pro Joer. Dat heescht, dat musse mer fir d'nächste Budget kucken, ob mer do 100 Prozent mussen an eise Budget dranhuelen, wat dee Moment eng Augmentatioun vun eisem Budget fir den Office social géif bedeiten. Mee dat gesi mer, géif ech soen, am Laf vum Joer elo nach an dat kucke mer da virum Budget, ob mer do schonn en Accord hunn. Wa mer do keen Accord hunn, dann huele mer déi 100.000 Euro do mat an eise Budget fir d'nächst Joer. Voilà. Ginn et dozou Froen Ärersäits? Ricardo, jo. Mir haten och beschwat, dass mer de Service Logement, oder op jidde Fall de Logement social mat integréieren hei an der Gemeng, mee awer och, dass mer eng Bréck bauen zum Office social. An ech denken, souwisou wäerte mer müssen driwwer schwätzen, wat mer aus dem Office social och strategesch, politesch an den nächste Jore wëlle maachen. A mer wëssen, an dat kënnt jo och duerno am 9.2, SNHBM, all, all déi Dossieren, déi mer dann mat, mat, mat der Gemeng mussen oprechthalen, wéi, wéi mer dat opbauen a wéi mer den Office social domadder outilléieren, fir datt mer och do erauskommen. Wuel wëssend, datt mer mat der Gemeng Groussbach-Mompech do dra sinn, datt mer dann och wëssen, wee këmmert sech dann Ëm de Logement social, ass dat eng Service, deen hei ugesidelt gëtt? Ass dat mam Office social, wou mer dat zesumme maachen? Dat sinn esou Iwwerleeungen, déi mer da mat hinnen awer och och hei mussen muss eng Kéier féieren. A mat der Création de posten, mat dem Organigramm, ech mengen, voilà, dat, wa mer da wëllen an an Zukunft esou Saache maachen, da misste mer, jo, iergendswann eng Kéier dann d'Big Picture do do eng Kéier analyséieren. Jo, et ass gutt, dass s de dat doten uschwätz, well mir hunn nämlech elo am Kader vum RENLA, wat dee System ass, fir déi, fir alleguerten d'Logements abordables ze attribuéieren, hu mir souwisou do schonn eng Kollaboratioun mat dem Office social ugefaangen. Do huet engersäits missten en Agrément ugefrot ginn och, dass mir als Gemeng Bailleur social sinn. Dat hu mer, deen Agrément hu mer scho kritt. A mir hunn och eng Kommissioun geschaaft tëschent der Gemeng an dem Office social. Mir hunn awer als Gemengen decidéiert, dass dat jiddereen op sengem Territoire mécht. Mee fir d'Stad Iechternach hu mer schonn eng Kommissioun geschaaft, wou am Fong Leit, Persounen dra si vum Office social, vun eisem, vun eiser Verwaltung an aus dem Schäfferot, fir dee Suivi do ze maachen a fir och prett ze sinn, wann de RENLA-System elo an d'Applikatioun kënnt, fir déi Attributioun och. pro Dossier kënnen ze maachen. Dat heescht, déi Aarbecht, déi ass am Fong am Gaang a mir sinn do a regelméissegem Echange och mat eisem Beroder um Niveau vum Pacte Logement, deen eis do suivéiert, fir och do prett ze sinn, soubal wéi de Rennela-System am Land och wäert applicabel ginn. Voilà, da géif ech Iech froen, fir dëse Punkt zum Vott ze bréngen, mat dem Crédit supplémentaire, dee mer elo fir de Rescht vum Joer brauchen, 51.954,38 Euro fir deen zousätzleche Poste bei dem Office social. Wien ass domadder averstanen? Dat ass dann unanime. Merci. Voilà, den néngte Punkt vum Ordre du jour, dat sinn zwee Accords de principe, déi mer wollte proposéieren. Deen éischten, hunn ech e Punkt vergiess? De 7 ass gestëmmt ginn, jo. Punkt 9 vum Ordre du jour, 9 eent, dat ass de Réaménagement vun der N10, Traversée vun der, vun dem Stadzentrum tëschent ACAC an der Knepperkräizung, an dat haaptsächlech och wat d'Infrastrukture vun dësem Projet uginn. Ech huele bei dësem Punkt e bëssen aus, well mer hei u sech an enger Zesummeleeung si vu méi Projeten, déi iwwert déi lescht 10 bis 15 Joer hei zu Iechternach lancéiert goufen, awer éischter an Etappen oder mat Eenzelprojeten. Et gouf notamment 2012 e gréissert Verkéierskonzept mat dem Horizont 2020. Bon, 2020 ass elo schonn ass elo schonn ëm. An da gouf et awer och am Kär vun Iechternach verschidde Projeten. Et gouf och déi ganz Ëmleedung vum Verkéier a Relatioun mat der Knepperkräizung, de Sens unique iwwert d'Knepperkräizung an och d'Fro, wéi mer an Zukunft de Bus duerch Iechternach fuere loossen, den ëffentlechen Transport. Mir kruten am Januar 2023 als Gemengerot, dat kënnt Der Iech all erënneren, vun deemolege Mobilitéitsminister och e Konzept presentéiert, wéi an Zukunft d'Busser duerch Iechternach fueren, wou d'Busgare kéint hikommen a wéi einfach Iechternach sech vu Mobilitéit a Verkéier kéint weiderentwéckelen. An et war dee Moment och schonn proposéiert ginn, dass mer um Parking Sainte-Croix en ëffentleche Parking, e Park-and-Ride-System kéinten opbauen. Mir hunn iwwert déi lescht Méint, an dat ass och budgetiséiert gewiescht, mir hate fir Verkéiers-Mobilitéitskonzept hate mer am Ganzen 100.000 Euro fir 2024 an 170.000 Euro fir 2025 budgetiséiert, hu mer ganz enk mat de staatlechen Instanzen zesummegeschafft, fir déi Mobilitéit, dee Verkéier, niewent deene grousse staatleche Projeten, déi och aus deem 2012 er Konzept erausgaange sinn, wat de Bypass Morgenstern, de Bypass Cactus an d'Voie Charly sinn, fir do parallel, dat heescht, et geet elo net ëm déi Projeten, fir do parallel als Stat och eppes Schlësseges opzebauen, an enker Kollaboratioun natierlech mat de staatlechen Instanzen. An dat, wat mer Iech elo hei presentéieren a wou mer och den Accord de principe froen, ass een Deel vun deem, vun deem, vun deem ganze Konzept, wat mer, wéi gesot, mat de staatlechen Instanzen amgaange sinn auszeschaffen, wou mer eng grouss Reunioun haten, wou och vill staatlech Acteuren dobäi waren elo am Mee a wou mer och festgehalen hunn, dass mer wäerten, wann och vu staatlecher Säit verschidde Projete weidergefouert goufen, wéi notamment dee ganze Park and Ride um Sainte-Croix, wat e Staatsprojet ass, dass mer, wann de Staat do prett ass, och eng gréisser ëffentlech Informatiounsversammlung wäerte maachen, wou mer probéieren, dat Ganzt ze presentéieren. Hei gëtt et eng gewëssen zäitlech Urgence, fir deen heite Projet unzegoen, an duerfir wollte mer deen heite Projet an elo bei dësem Accord de principe effektiv e bëssen erausschneiden. Ëm wat geet et? Et geet, wéi gesot, ëm d'Traversée vun dem Zentrum vun Iechternach. Am Moment ass dat nach Nationalstrooss. À terme soll dat keng Nationalstrooss méi sinn, mee eng Gemengestrooss, wann d'Rue des Remparts da fäerdeg ass mat dem Bypass. A mir hunn heibannen, a mir hunn dat och als, als an eiser Schäfferotserklärung festgehalen, dass mir u sech och dohinner wëlle schaffen, dass d'Traversée vun Iechternach eng verkéiersberouegt Traversée ass. Dat heescht, dass mer dorobber hi wëlle schaffen, à moyen terme hate mer gesot, fir iwwert d'Moartplaz e Shared Space ze maachen. Dat heescht Shared Space, esou wéi et och elo am Moment schonn an der Rue des Écoliers de Fall ass, dass iwwert d'Moartplaz mat 20 gefuer gëtt. Aus där Iwwerleeung, fir e Shared Space iwwert d'Moartplaz ze maachen, ass elo eng Iwwerleeung ginn, fir ze soen, majo wann een a Kack kënnt, da kënnt een a Kack an eng Drëssegerzon, da gëtt de Verkéier direkt berouegt. A wann een dann bei der fréierer Gendarmerie ass, lo bei der Police, da kënnt een ab deem Moment, dat heescht och scho virum fréiere Rollmann, kënnt een schonn ab deem Moment an eng Zwanzegerzon, well wann Der an d'Rue des Écoliers eropfuert, kommt Der och an e Shared Space, deen et haut scho gëtt. En ass elo hei zu Iechternach mam Pavé net genau d'selwecht, wéi en och op anere Plazen ass, mee duerfir hu mer gesot, mir huelen déi ganz Mockeséi, Mockeséi, wou et och schonn Projete gouf an de vergaangene Jore fir déi Mockeséi nei ze aménagéieren. Mir huelen d'Mockeséi mat eran an déi Zwanzegerzon, soudass een an e Shared Space effektiv géif erafuere bei der aktueller Police an dass een no der Moartplaz nees géif an eng Drëssegerzon erakommen, bis een dann op der zukünfteger Knapperkräizung ass. Dat heescht d'Verkéiersberouegung duerch d'Stad an zousätzlech, an dat hate mer effektiv scho gestëmmt am Budget 2025, op der Maartplaz, well dat hu mer och schonn e puermol gesot, mir hu ganz vill eeler Leit, déi an Iechternach wunnen an déi och circuléieren, déi duerch Iechternach trëppelen, déi duerch Iechternach mam Rollstull fueren, dass mer d'Volontéit hunn, fir iwwert d'Maartplaz och een oder méi Weeër ze hunn, wou een och mat engem Rollstull oder mat engem Rollator oder mam Bengel à plat kann trëppelen, ouni dass een iwwer eise schéine Pavé fält. En ass schéin, mee en ass net ëmmer ganz praktesch fir déi Leit, déi net esou gutt zu Fouss sinn oder och mat enger Kannerkutsch fueren. An duerfir och d'Idee, fir dat dote mat an de Projet eranzehuelen. Wéi mer mat eisem Bureau d'études deen heiten, déi heiten Iwwerleeungen ugaange sinn, ass och zur Sprooch komm, an dat ass dat, wat d'Infrastruktur betrëfft ënnert dem Buedem, dass u sech, wann een et reng technesch upeekt, éier dass d'Knepperkräizung, de Bypass Cactus gebaut gëtt, dass als éischt misst de Kanal tëschent Akac an der Knepperkräizung erneiert ginn. Sou, dat ass eppes, wat a priori och schonn a Projete virloung iwwert déi lescht Joren, wat awer bis elo nach net realiséiert ginn ass. A wann een de Kanal erneiert, da fänkt een, fir et logesch ze maachen an technesch richteg ze maachen, da fänkt een um déifste Punkt un an net um héchste Punkt, wou een de Kanal dann erneiert. An deen déifste Punkt ass do, wou mer elo den RUB bauen, dat heescht ACAC. An da muss mer vum déifste Punkt eropgoen op deen héchste Punkt vun dësem Projet, an dat ass dann d'Knepperkräizung. Eise Kanal ass an engem schlechten Zoustand. Dat ass och näischt Neies. Dat gi verschidde Leit an Iechternach, déi dat méi ze spiere kréie wéi anerer, wou de Kanal et dann net packt. An Dir wësst, dass mer e puer Projete Kanal och an eisem Budget stoen hunn. Mee u sech ass ëmmer nees d'Ausso vun eisen Techniker déi, dass mer all déi Projete vum Kanal u sech och nëmme realiséiere kënnen, wa mer och den Haaptkanal, an dat ass de Kanal, deen iwwert d'Lëtzebuerger Strooss erof Richtung Akac geet, wa mer deen och esou aménagéieren, dass deen och alleguerten d'Capacitéiten, déi vun aus der Krunn, déi aus der Rue des Vergers, also dat geet bis Rue des Vergers erop, wou hei alles zesummeleeft, dass de Kanal dat och packt. Dat heescht, et leeft dorobber eraus, an do ass déi éischt Etüd, déi an där Timeline dran ass, déi mer Iech och geschéckt hunn, ass déi éischt Etüd amgaangen, fir elo nach eng Kéier kloer festzeleeën, wéi grouss dass eise Kanal tëschent der Knepperkräizung an Akac muss sinn, fir dass déi ganz Capacitéit, déi gebraucht gëtt, fir de System fonctionnéieren ze loossen, och kann och ka realiséiert ginn. Voilà. Dat heescht, mir schwätze vun engem relativ opwennege Chantier, mee wou et drëms geet, eis Infrastruktur och à long terme ofzesécheren, fir wéineg, fir, fir manner Problemer ze hu mat eisem Kanal, well wann de Kanal bis iwwerleeft. Voilà, dat geschitt bei verschiddene Leit doheem. Ech brauch Iech net ze soen, dass dat eng immens Gêne ass fir ganz vill Leit, wann wann op eemol de Kacka net méi ofleeft, mee de Kacka eben net nëmme visibel ass, mee och nach richt. An dowéinster musse mer, och wann et net schéin ass, och an de Buedem goen an dee Kanal an d'Rei setzen. Voilà. An dat maache mer hei als Propositioun, éier dass de Bypass Cactus realiséiert gëtt. Mir hunn hei am Dossier virleien e Kontrakt mat dem Bureau d'études, deen eis suivéiert bei dësem Dossier an Héicht vu bal 100.000 Eu, bal enger Millioun. Déi eng Millioun, dat ass net fir ee Joer, dat ass och net elo fir eng Millioun an de Budget vun dësem Joer anzeschreiwen, well soss géif eise Budget dëst Joer och net opgoen. Mir hunn, wéi gesot, och Sue virgesinn dëst Joer. Mee dat heiten ass e Projet, dee sech soll iwwer e puer Joer zéien, mat der, mat der Volontéit, fir 2029 déi heiten Aarbechte fäerdeg ze hunn. Dat ass sportlech vun dem Plang hier, mee dat ass och net onwichteg, fir dass esou séier wéi méiglech och déi ganz Bypass Cactus ka realiséiert ginn. well deen ebe réischt ka realiséiert gi wann eise Kanalsystem prett ass, fir deen och kënnen unzeschléissen. Voilà, dat puer éischt Explikatiounen. Ech maachen d'Ronn op, et si bestëmmt puer Froen do. Christophe. Jo, ma villmools Merci fir déi Explikatiounen. Bon, dat ass e grousse Projet. Ech mengen, engem, deem mir awer grondsätzlech ganz positiv entgéintstinn. Ech mengen, et sinn eng Rei Punkten, wou mer och schonn an de vergaangene Joren oft dono gefrot hunn, wou mer frou sinn ze gesinn, datt déi heimat solle beduecht ginn. Dat eent ass natierlech de Shared Space, wat eng generell Verkéiersberouegung féiert. An ech mengen, dat ass, dee wäert à long terme zur Attraktivitéit vun der Stad Iechternach féieren. Dat anert natierlech och déi fir d'Personnes à mobilité réduite, déi Verkéier, déi Sträifen, déi solle gezu ginn. Ech mengen, dat ass och eppes, wou mer alleguerte wëssen, datt et e gréissere Besoin ass. An dann natierlech déi Infrastruktur, du sees Kanalaarbechten. Bon, ech mengen, dass, mer sinn eis bewosst, datt dat natierlech vill Nuisancë wäert fir, fir jiddweree kreéieren an dat net ëmmer ganz einfach ass, wann s de muss an de Buedem goen a wann s de déi Aarbechte muss maachen. Mee ech mengen, et mécht awer Sënn, datt se elo gemaach ginn an datt s de, voilà, ech mengen, du hues et jo och um technesche Volet erkläert. Dofir, also generell sti mer deem, Deem Accord de principe hei gi mer ganz gären zu deem Projet. Eng Fro, déi mer eis just stellen, respektiv einfach, datt dat beduecht gëtt, well et eben vu esou enger grousser Envergure ass, datt mer, ech ginn dervun aus, datt dat ass, mee datt mer d'Kommunikatioun ronderëm dee Chantier vu viran wierklech konsequent bedenken, och grad wat d'Geschäftsleit ugeet, déi op där Trass da leien, well ech mengen, et wäert awer, wéi gesot, et wäert jo zu gréisseren Nuisancë féieren, dat bleift do net aus. Dat ass also e wichtege Punkt fir eis an deem hei Dossier. Ech ka mech d'Wierder vu mengem Virriedner am Fong uschléissen. Also prinzipiell fanne mer dat doten e ganz gudde Projet. Deen alignéiert sech u ganz villen, u ganz villen Dynamiken, déi scho gestart goufen. A mir denken och, dass dat an de richtege Wee ginn. Ech hätt a mengem, an der vireger Legislaturperiod nei Termen entdeckt oder Lieu-diten, wéi zum Beispill Mockeséi. Mockeséi, an den Deel vun deem Plang ass, ass tel quel esou iwwerholl ginn, ass mer just bewosst ginn, wat, wou Mockeséi wier, well mer geduecht hunn, ah, dat wär eng, e ganz flotte Site, fir déi Iechternacher Sprangprëssioun méi ze valoriséieren. An dat, ech hunn zwar do elo eragezoomt, mee ech hunn keen Emplacement fonnt, fir fir déi Sprangprëssiounsskulptur. Dat heescht, ech ginn dovunner aus, datt mer awer déi Käridee net opginn hunn an datt mer endlech dann och eppes ufänke mat där Skulptur, déi mer dann an eisem Atelier hunn. A prinzipiell fanne mer, datt dat eng gutt Saach ass. Mee also déi Konkretiséierung vun deem Projet, kann ech mer virstellen, datt een dann an den Kommissiounen och wäert beschwätzen, wéi gesäit de Mobilitéitsplang do aus, wéi, wat, wat heescht dat, eng Mobilité douce dann am Zentrum ze hunn, dass mer do mam Büro, mat Iech déi Saachen méi am Detail kënnen beschwätzen. Awer vun der, vun der Grondidee fanne mer dat doten eng, eng, eng ganz gutt Saach. Jo, merci fir Är Interventiounen. Ech hu lo gekuckt, well ech weess, dass am Kader vun deem Projet Mockeséi do och en Emplacement fir, fir déi Figuren. envisagéiert gouf. An ech hat gemengt, et géif hei an dem, mee et ass ze vill delikat, fir et elo ze gesinn. Ech mengen, et ass awer dran. Ech loossen dech selwer och nach eng Kéier nokucken do. Bon, wat ech nach wollt soen, ass, dass mer och, dat hat ech virdru vergiess, an deem ganzen Aménagement ass och d'Fro, wat geschitt mat de Parkplazen och duerch Iechternach, dat awer och, a Christophe, du hues d'Geschäftsleit ugeschwat, ëmmer och en Thema ass, dass am Kär vun Iechternach d'Demande awer do ass, dass e puer Parkplazen do sinn. An do hate mir an eisem Koalitionsaccord och stoen, dass mer géife kucken, a wéi fern dass kéint vis-à-vis vun dem Hihof déi Parkplazen, déi längs der Strooss installéiert sinn, ob een déi och kéint queesch anzeechnen. Sou, do gëtt et e bëssen eng Divergence de vues och tëschent eisem Bureau d'études a Ponts et Chaussées. Mee well dee Projet hei elo och vun eis ugaange gëtt, well à terme dat heite keng Nationalstrooss méi wäert sinn a well eng Strooss, déi net Nationalstrooss ass, och net esou breet muss sinn wéi eng Strooss, déi einfach eng Traversée mécht, hu mir hei am Kader vun dësem Projet elo virgesinn, dass vis-à-vis vun dem Hihof effektiv net méi déi längs Parkplazen, mee vertikal Parkplazen agezeechent ginn, wat mécht, dass mer op där dote Plaz, an ech mengen, et war och berechent ginn, awer considerabel méi Parkplazen hätten. Dat heescht, aktuell hu mer 19 Parkplaze laanscht déi Rue du Pont an an Zukunft wären et der dann, mat dem Projet, wéi en elo hei an enger, allez, Faisabilitéitsprojet, wären et der do 27. Voilà, mee dat ass eppes, dat kënne mer maachen, well déi Strooss eben net méi esou breet muss sinn. An do geet et jo och drëms, an enger Drëssegerzon, enger Zwanzegerzon, dass de Verkéier wierklech berouegt ass. An da brauchs de och keng esou, wann dat d'Strooss méi breet ass, wat d'Potenzial méi grouss ass, dass do séier gefuer gëtt, soudass mer hei op där heite Plaz effektiv nach weider Parkplaze kënnen dobäisetzen. Voilà. Carole? Jo, just nach eng Kéier, fir drop zréckzekommen. Ech mengen, et ass elo zweemol hei vu menge Virspriecher ugeschwat ginn. Wat wichteg ass, ass, dass mer vläicht aus de Feeler léieren elo vum Chantier, wou mer awer e bësse Misär haten, wéi kënnt een iwwert d'Strooss mat engem Rollstull während dem Chantier an der Kommunikatioun, de Christophe huet et ugeschwat gehat. An ech géif do souguer nach hannendrun hänken och Niveau Biergerbedeelegung. De Ricardo hat elo vun de Kommissiounen, ech mengen do ass eng eng Mobilitéitskommissioun, awer och de Verschéinerungsclub, soen ech elo emol, mee Dir, dat ass jo och eng Kommissioun, ne, datt een awer och do vläicht déi Leit mat op de Wee hëlt, fir alles wat, komm mir soen dann iwwert dem Buedem natierlech, mir schwätzen elo net hei iwwert en Accord de principe, dat ebe just e Wonsch vun eiser Säit aus. Mee mir kënnen déi Projeten hei gären och, wat d'Mobilitéit ugeet, an d'Mobilitéitskommissioun ganz gäre ginn. Et geet drëms elo, dass esou séier wéi méiglech un engem APD geschafft gëtt. An den APD ass dann am Fong, allez, d'Konkretiséierung vun deem, wat elo hei um Plang nach relativ vague ausgesäit. Dat heescht, mir hunn elo emol e Kontrakt, fir mam Bureau d'études an déi dote Richtung ze schaffen. Mir hunn och mam Bureau d'études ofgemaach, dass mer eis fir de Suivi vun deem heite globale Projet all zwee Méint gesinn, och mat dem Schäfferot, well et awer e gewëssene Suivi verlaangt, fir och deen Timing, dee mer eis do virgeholl hunn, och kënnen anzehalen a fir dann och an Etappen de Chantier ze plangen, fir eeben och, sou gutt et geet, während där Chantiersphas och déi alternativ Weeër oder do, wou zou ass, dann och richteg mat hinnen ze plangen. Voilà, jo. Genau. Déi nächst Reunioun, wou Ponts et Chaussées och derbäi ass, déi hu mer fir September geplangt. A mir hu schonn eng och fir November geplangt, fir datt mer effektiv do dee Suivi hunn. A wéi gesot, am grousse Ganzen ass d'Idee déi, fir Enn des Joers, voire uganks nächst Joer eng grouss Reunioun ze maachen, wou mer net nëmmen dat heiten diskutéieren, mee wou dann och de ganze Bus derbäi ass, Busterminus, Parking Sainte-Croix, Parking fir Aktivitéitszon. Mir sinn do amgaange wierklech un eppes relativ Groussesem ze schaffen, wou souwuel de Stat wéi d'Gemeng verschidden Hausaufgaben huet, déi mer am Moment nach amgaange sinn ze maachen. Carole. Eng Fro, déi elo net spezifesch just deen heite Projet ass, mä wann een déi Dokumenter liest an all déi Honoraren, déi Etüd-Honoraren, do hu mer eis an der Zäit schonn hei am Dësch, um Dësch vill méi oder manner driwwer opgereegt. An ech wollt eng Kéier froen, wann dat esou Chantiere sinn oder Projete sinn, déi eng esou eng grouss Envergure hunn, dat hei ass jo ausgeschriwwen ginn, huelen ech un, dat muss jo ausgeschriwwen gewiescht sinn, ne? Dat heescht, Wéi gi mer do als Gemeng, dat ass elo net eppes, wat Der vläicht elo musst beäntwerten, mee fir mäi Versteesdemech a wa mir och hei Décisiounen huelen, wollt ech froen, ob ee kéint eng Kéier an Form vun enger Aarbechtssëtzung oder e Punkt op den Ordre du jour, wéi gi mer dodrobber erun, iwwert iwwert déi Honorare vun deene verschiddene Phasen. Ech hu mer erkläre gelooss, datt een do och ka méi virdeelhaft, soe mer, verhandelen, wéi dat verhandelt gëtt no Methoden, ech hu mer gesot, vu laanger Dauer, wann dat méi pauschal, eng, dat ass esou eng Pauschalisierung. Also, du, du gesäis, ech ginn net richteg eens dodranner. Déi Fro hunn ech mer gestallt, huet elo net heimadder ze dinn, mee am grousse Ganzen, well et si jo rise Projeten, déi do op eis duerkommen, wéi gëtt dat verhandelt mat deene Büroen? Dat wollt ech eng Kéier froen, ob een eng Kéier do ka méi Infoe kréien, datt ee sech dat besser ka virstellen. Jo, dat kënne mer, souwäit wéi mer et fäerdeg bréngen, selwer an Ënnerstëtzung mat eiser Verwaltung gären och eng Kéier méi am Detail diskutéieren. Hei ass et u sech esou, datt mer eng ganz Rei Projete schonn haten, wou mer mat verschiddene Büroen zesummegeschafft hunn. Ech ginn Iech d'Beispill, also dat eent, dat ass Schröder Associés, wou mer hei de Kontrakt proposéieren, an dat anert ass Ernst und Partner. Dat sinn déi, mat deene mer och scho bei der Schoul geschafft hunn, déi eis awer och schonn eng Propositioun gemaach hunn, fir e glate Wee iwwert d'Moartplaz ze maachen. Dat heescht, mir probéieren eigentlech hei e puer Projeten, d'Mockeséi ass och och preparéiert ginn, mir probéieren u sech hei e puer Saachen zesummenzeleeën an an dat Ganzt an engem globale Konzept elo ze realiséieren. De Bureau d'études hei huet och schonn fréier oder scho méi laang ass en dee Büro, deen eis suivéiert bei de Kanalaarbechten. Dat heescht, si hunn och mat eis dee ganze Volet schonn ausgeschafft, och wat d'Erneierung vum Kanal ugeet, viru Joren. Dat ass awer eppes, wat dee Moment net ugepaakt ginn ass, an hunn eigentlech dofir alles am Tirang gehat, fir dat heiten och elo erëm erauszehuelen. Dat heescht, mir schwätzen hei dovunner, fir effektiv villes, wat schonn an deene leschten, an dofir hat ech dat am Ufank gesot, 10, 15, vläicht och 20 Joer et schonn an der Diskussioun war an et och scho gouf, fir dat elo hei och konkret, konkret ëmzesetzen. Dofir ass et och elo, an dofir och den Accord de principe, dee mer froen, dofir ass et elo eng gewëssen Envergure, wéi gesot iwwer e puer Joer, mee hei ass schonn e considerabele Projet, wou dann eben déi, déi Etüdefraien och elo an Héicht vu bal enger Millioun Euro sinn hei. Mee mir kënnen dat gären eng Kéier e bëssen och opschlëssele fir verschidde, verschidde Projeten. Just eng Fro, Déi Honoraren, déi gi jo och op e gewëssenen Devis, deen si kréien, hunn si e gewëssene Prozentsaz. Dat heescht, den Devis ass elo, ech soe elo 100, wann dee elo eng Kéier 150 gëtt oder 200, da ginn hir Honorare erëm automatesch och an d'Luucht, wann ech dat richteg esou verstinn. Jo, mir hunn awer hei effektiv elo am Moment, an Dir hutt dat effektiv am Dossier och virleien, eng ganz grob Aschätzung vun de Käschten, déi mat den Aarbechte komme wäerten. Dat heescht, dat ass eppes, wat nach wierklech net detailléiert ass a wou och de Bureau d'études seet, mir kënnen eis do elo net op Montantë festleeën, mee de Projet elo hei vun Akac bis Knepperkräizung ass estiméiert op am Ganzen 8 Milliounen Euro bis 2029. An déi déi heite Millioun Etüdekäschten, déi kommen on top dovunner. Dat heescht, reng d'Aarbechte ginn aktuell, wéi gesot, op 8 Milliounen chiffréiert. Mee hei ass awer elo keng direkt Korrelatioun tëschent Honorairen an deem Projet, deen dono kënnt. Mir hunn eigentlech hei eng eng Propositioun kritt vun dem Bureau d'études, fir déi dote Saachen all zesummenzeleeën, fir fir eben hei an d'Ausschaffung notamment vun deem APD an dann d'Ëmsetzung vun deem vun deem Projet och kënnen ze goen. Wat net bedeit, dass et net ka méi deier ginn, dat hu mer och schonn erlieft. Mee Carole, fir op deng Fro zréckzekommen, Mir hunn och Kontrakter mat Büroen, wou. op Regie geschafft gëtt. Dat nennt sech esou. An op Regie schaffen heescht dann net, wéi elo hei, op der Basis vun engem Kontrakt, wou eigentlech kloer alles drasteet, wat ze maachen ass, mee op Regie schaffen heescht, voilà, et gëtt dat facturéiert, wat och vun hinne realiséiert gëtt. An hei ass et awer wichteg, dass mer e Kontrakt hunn, wou awer de Kader dran ass. Ech ginn Iech e Beispill, Ech hat an der leschter Reunioun gesot, mir mussen och drun denken, wat mer fir Subsiden hei kënne kréien. Déi sti lo hei guer net dran. An do huet de Bureau d'études gesot, mir kënnen dee Volet mat iwwerhuelen, fir ze kucken, wéi eng Subsiden hei méiglech sinn. An do hu mir gesot, okay, wann dat an Ärem Kontrakt mat dran ass, da maacht dat och. Dat heescht, dat ass dann en Deel, deen ass dann och an dem Kontrakt festgehalen. Wann et elo op Regie wär, wären si net d'office zoustänneg, fir och Subsiden ze fanne fir déi heite Projeten. Dofir ass et bei groussen Infrastrukturprojeten, déi mer hei mat engem Büro maachen, a mengen Aen awer besser, dass mer e konkrete Vertrag hunn. Voilà. Jo. Jo. Als Beispill, an dat ass budgetiséiert, d'Knepperkräizung, den zweeten Deel, de Bypass Cactus, do ass de Projet gëtt ganz vu Ponts et Chaussées geleet. D'Gemeng profitéiert awer dovunner, fir verschidden Infrastrukturen ënnert dem Buedem, grad wéi et elo och beim Morgenstern gemaach ginn ass, an der Waasserbëlleger Strooss gemaach gëtt, och do an d'Rei ze setzen. Do ass am Moment Ponts et Chaussées, déi um APD schaffen, an do hu mir aktuell, gëtt fir eis op Regie geschafft, an do hu mer e Montant am Budget, deen dofir do ass, dass wann eppes fir d'Gemeng gemaach gëtt, dass mer Suen hu fir drop ze schaffen. Mee och do, wann dee Projet bis ka méi definitiv realiséiert ginn, dann ass et och do besser fir e Kontrakt ze hunn a fir dann och e Kontrakt mat an de Budget oder mat hei an de Gemengerot och ze bréngen. Jo, voilà. Gutt. Soss Froen? Gutt, da géif ech den Accord de principe froen zu dem Réaménagement vun der N 10 duerch d'Stad Iechternach, dat heescht vun dem Parking ACAC bis d'Knepperkräizung mat den Infrastrukturaarbechten. Ween ass domadder averstanen? Dat ass dann och unanime. De Punkt 9.2 vun dem Ordre du jour, dat ass en Accord de principe fir d'Mise à disposition vun eisen Terrainen, vun engem Deel vun eise Gemengenterrainen un d'SNHBM, wou d'Propositioun déi ass, fir Bail-emphytéotiquen mat der SNHBM ze maachen, déi dann op deenen Terrainen vun der Gemeng och géif selwer bauen an do Logements abordables realiséieren. D'Gemeng hat viru puer Joer selwer en Architektebüro engagéiert, fir éischt Iwwerleeungen zu méigleche Gebaier ze féieren, fir Haiser ze bauen. Dat ass awer e Projet, dee ganz an der Hand vun der Gemeng war. Ganz an der Hand vun der Gemeng heescht souwuel Manpower, déi mer heibanne brauchen, fir déi Projeten ze suivéieren, heescht awer och Prefinanzement, och wann een herno 75 Prozent vum Stat ka rembourséiert kréien, sinn dat awer considerabel Käschten, déi op d'Gemeng duerkommen. Mir hunn och an Ofsprooch mat eisem Service technique e puer weider Iwwerleeunge gefouert, wéi mer dëse Projet hei kéinten ugoen a waren dunn och a Kontakt ënner anerem mat der SNHBM, awer och mat dem Fonds du Logement. Bon, de Fonds du Logement, dat wësst Der, deen ass beschäftegt mat eisem Projet op de Manettchen, wann en dann elo eng Kéier ugeet, hoffentlech. An du si mer effektiv mat der SNHBM an d'Gespréich komm an d'SNHBM huet Enn d'lescht Joer éischt Iwwerleeunge gefouert, wéi op deenen Terrainen, et si 15 Terrainen an den Orter Gäert, kéinte Wunnenge realiséiert ginn. D'SNHBM hat ëmmer éischter eng Politik vu méi grousse Bauprojeten, dat heescht wou se éischter Bauprojete realiséiert hunn, wou mindestens 50, voire 100 Wunnenge waren. Si hunn awer Enn d'lescht Joer déi Politik e bëssen adaptéiert, soudatt se och méi kleng Saache maachen, wat fir eis gutt ass, well mir hunn niewent Manettchen kee weidere Projet, deen esou grouss ass mat esou vill Unitéiten. An hei si mer eis u sech à la base eens an duerfir wollte mir den Accord de principe froen, fir do och an déi méi konkret Verhandlungen och mat der SNHBM ze goen. dass mir hinne géifen eng Mise à disposition maache vun deene 15 Terrainen, wou si eigentlech gefrot hunn, datt se aus deene 15 Terrainen nach wëlle kleng Upassunge maachen um Niveau vum PAP, fir verschidden Terrainen nach besser auszeleeën, dass do nach dat eng oder dat anert Haus kann dobäi kommen an dass mer am Endeffekt proposéieren, hinnen 13.000 Euro den Ar ze froen. Dat si Suen, op déi mer pro Ar d'Käschte vun eisen Infrastrukturen evaluéieren, soudatt si och eng Contributioun zu den Infrastrukture maachen an datt se dono eng Redevance annuelle bezuelen. Dat heescht, dat ass am Fong d'Emphytéose, déi se bezuelen op 99 Joer an Héicht vu 25 Euro op den Indice 100 pro Haus, wat se realiséieren. Voilà. Déi rechtlech Diskussiounen, déi géife mer op där heite Basis mat hinnen féieren. Si huelen, si huelen dat dann och mat an hire Conseil d'administration. Et sinn am Ganze 45,69 Ar, déi hei kéinten iwwert dëse Projet vun der SNHBM realiséiert ginn. A mir hunn Iech an den Dossier och schonn éischt Iwwerleeunge vun der SNHBM mat dragesat, wou se och e Modellhaus schonn imaginéiert hunn. Dat muss alles och nach vun hinnen, vun Architekten aus finaliséiert ginn. Mee mir sinn do eigentlech ganz confiant, dass mer hei mat engem Partner Haiser kënnen bauen, déi eeben herno Leit kënnen zeguttkommen, déi dann iwwert de RENLA och kënnen déi Haiser hei attribuéiert kréien. Voilà. Ginn et dozou Froen? Den Ricardo. Keng Fro, just eng allgemeng Remarque. Mir haten an eiser Budgetsdiskussioun och e bësse bemängelt, dass eeben an deem Dossier näischt virgesi war. A mir sinn am Fong frou ze héieren, dass do eng gewëssen Dynamik an deem Projet kënnt. An ech, mir begréissen dat doten ausdrécklech. An eis ass näischt anescht ze soen, wéi bonne chance fir d'Négociatiounen. An hoffe mer, dass mer do zu deem kommen, wat s de elo proposéiert hues, well ech denken, dass dat e seriöen Kompromëss ass, mat deem si am Fong och missen d'accord sinn. Merci. Carole. Jo, ech schléisse mech deene Wieder natierlech un. Mir kënnen nëmme frou sinn, wa mer e bësse Beweegung han an eise Soziallogementer erakréien. Ech froen op den Terrainen, du has elo schonn erkläert, et si 15 Terrainen, déi mir zur Verfügung stellen. Et wären, wäerten awer schlussendlech just 14 Haiser sinn. An dat ass, well do, hunn ech dat richteg gesinn, dat ass, well all Kéiers och elo du Chauffage urbain ass, oder wéi? Oder ass dat, well du hues gesot, et gëtt anesches opgedeelt. A wéi ech d'Parzelle gezielt hunn, sot ech, okay, da komme mer op 19 Haiser, mee et sinn awer just 4. Also dat ass, dat ass net wichteg. Mee dat heescht, do ass all Kéiers dann e Chauffage urbain, oder wéi? Et war mer elo just opgefall, ne, well s du vu 15 Terrainen, du has de gesot, si wëllen et anesches aménagéieren, dass méi Haiser drop kommen. A wann ee se zielt, da sinn et der just 14. Also et si 14 Terrainen, wou am aktuelle PAP schonn Haiser drop geplangt waren. An et ass een Terrain, dat ass de fofzéngten, wou virdrun e Chauffage urbain geplangt war. An aus deene 15 Terrainen, an dat muss een dann am PAP nach änneren, dat ass fir eis eppes, wat mir och géife maachen, aus deene 15 Terrainen kënnen herno, wann dat esou och dann accordéiert gëtt, approuvéiert gëtt, am Ganzen, si hunn hei, haten hei geschriwwen, 17 oder 18 Wunneenheete ginn. Fir eis kéinten et der 18 ginn. An do ass deen Terrain vun dem Chauffage urbain, deen u sech an der viregter Legislatur ee Moment reservéiert war, fir e Projet fir d'Scouten ze realiséieren. Fir d'Scouten hu mer och eng aner Solutioun fonnt, soudass deen Terrain hei och elo ka mat an d'Realisatioun vu Logement abordable goen, wat dann eigentlech gutt ass. Mee deen Terrain muss zum Beispill notamment adaptéiert ginn, well do ass aktuell iwwerhaapt net am PAP virgesinn, dass do eebe kann en Haus drop kommen. Merci. Ech notzen och déi Geleegenheet, fir dann Fro, eng Fro ze stellen zu den aneren 10 Terrainen, déi mer dann un déi eis 10 Famillje konnte ginn duerch déi Kritären, déi mer hei zesumme festgehalen hunn. Et sinn elo bal zwee Joer hier, wou déi meescht, also wou déi éischt dann hir, hiren Accord de principe kruten. An da wollte mer einfach froen, vläicht en Topo ze maachen, vläicht muss en net haut sinn, awer wou mer do dru sinn. Eisen Informatiounen no sinn et am Fong just zwee, zwou, zwou Baugenehmegungen, déi s du elo bis elo ënnerschriwwen hues. Mee ech weess net, ob dat stëmmt oder net, well dat misst een da kucken, wat. wat dat bedeit mat deenen 8 aneren, wou se do dru sinn, ob do Iwwerleeunge sinn, wou komme se un d'Rullen, kréie se d'Autorisatioun. Voilà, ech weess net, wou Der do dru sidd an et wär vläicht net schlecht, eng Kéier esou en Topo ze maachen, fir dat ze maachen, well et sinn elo am Fong zwee Joer hier a mir soten, se hätten am Fong zwee Joer Zäit, fir sech ze positionéieren. Jo, do kriss de mech elo natierlech onpreparéiert, mee Mir hunn déi Actes notariéen elo ongeféier e Joer ënnerschriwwen, vläicht e bësse méi. An ab deem Moment, wou d'Actes notariéen ënnerschriwwe waren, se sinn nach net all ënnerschriwwen, well et sinn och der, déi ofsprangen, well se net eng Zouso kréie vun der Bank, voilà, dat heescht, déi 10 sinn nach net all attribuéiert. Mir hunn nach keng 10 Actes notariéë gemaach, ech schätzen, dass der 8 sinn, mee ech misst dat nokucken. Mee ab deem Moment, wou ënnerschriwwen ass, hunn d'Leit ee Joer Zäit, fir en Dossier eranzereechen, en Dossier d'autorisation, an et sinn der eng Rei, déi och dat Joer do ganz ausgenotzt hunn, souguer op eis duerkomm sinn mat der Fro, ob do nach kéint e bësse verlängert ginn. A wa se, wann dann den Dossier eragereecht ass, da musse mir natierlech och fir d'éischt eng Kéier mam Service technique, mam Service Urbanismus kucken, ob alles an der Rei ass. An dat ass u sech de Grond, firwat da lo nach keng 8 Baugenehmegungen do sinn. Mee et sinn awer ganz vill Dossieren heibannen. Wéi vill, dat kann ech der elo net direkt soen. Ech hunn och gemengt, datt ech entretemps scho méi Baugenehmegungen ënnerschriwwen hunn. Mee dat kënnen och aner Baugenehmegungen aus den Orter Gäert sinn, well et sinn awer elo mëttlerweil méi Baugenehmegungen an den Orter Gäert ënnerschriwwen an et sinn och nach aner Dossieren, déi dobanne sinn, vun Haiser, déi an den Orter Gäert gebaut ginn, wat ganz gutt ass. wat ee lo nach net vläicht 100 Prozent visibel gesäit, mee et sinn awer eng ganz Rei Baugenehmegungen entweder schonn erdeelt oder heibannen, déi an der Beaarbechtung sinn. Mee am Prinzip, wann elo zum Beispill ee keen Dossier eragëtt innerhalb vun engem Joer, muss mer natierlech och kucken, et ass bis elo nach keen derbäi gewiescht, wou dat elo e Critère éliminatoire war, Mee et ginn natierlech och Délaiën an där ganzer Prozedur, déi sollten agehale ginn. A wa se net agehale ginn, da kënnt dann awer deen hannendrun op der Lëscht. A mir sinn an där Lëscht och schonn e bësse weidergaangen, net an déi éischt 10, do sinn der och schonn e puer hannendrun, déi elo nogeréckelt sinn. Mee do war et da gutt, datt mer vill Demanden haten, well dann hu mer ëmmer hannendrun nach een, deen et ka proposéiert kréien. Jo, vläicht ganz kuerz. Ech ginn dem Ricardo Recht. Ech mengen, mir solle kucken, datt mer do awer och e Suivi behalen. A wann do elo nach zwee Terrainen net vergi sinn, da misste mer do awer och e klenge Screening maachen an déi awer dann och esou schnell wéi méiglech erausginn. Ech mengen, et ass relativ vill Drock um Marché. D'Leit zécken och e bëssi, well ech soen, d'Zënse waren héich, d'Zënse falen nach ëmmer e bëssi an et ass natierlech ëmmer méi interessant, fir dann Geld ze léinen, wann d'Zënsen nach weider erof erofginn. Ech sinn awer frou, datt mer elo an deem Projet do do weiderkommen, och dat d'SNHBM, dat do déi Gespréicher gutt verlaf sinn. Dat war net evident, fir een ze fannen. Normalerweis ass et esou, dat de Fonds de Logement, déi maachen och méi kleng Projeten. D'SNHBM ass net do derfir bekannt. Dofir sinn ech frou, dat den Här Entringer do awer dee Wee hoffentlech matgeet. Mir hate selwer probéiert, Architekten op dee Projet ze setzen. Do war ech perséinlech e bëssi enttäuscht, dat dat, wat do ausgeschafft ginn ass, de soziale Krittären net entsprach huet, wat se presentéiert hunn. Dat heescht, dat do konnt een näischt dermat ufänken. An, bon, do si mer dann op de Wee gaang, fir dee Projet dann un en öffentlechen erauszeginn. An ech mengen, datt mer elo punkto Timing awer nach relativ gutt sinn an datt d'Leit sech freeë wäerte fir op esou enger schéiner Plaz da kënnen en Haus ze kafen. Okay. Gutt, da géif ech och hei d'Mise à disposition vun eisen Terrainen, vun de 15 Terrainen an den Orter Gäert, iwwer Bail emphytéotique zum Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Merci. Zéngte Punkt vum Ordre du jour, dat sinn Approbatioune vu verschiddene Konventiounen. Do hu mer als alleréischt de Punkt 10 eent bis 10 4, wat. Kontrakter sinn am Kader vun eisem Pop-up-Projet. Dat heescht, dat si 4 Contrats de sous-location vu Geschäftsleit, déi elo do matmaachen. Mir hunn elo ab dem, ab Enn Juli wäerte mer 8 Surfacen hunn, déi mer opgelount hunn, am Ganze vu Proprietären. An aktuell sinn et 6 Pop-uppen, déi vun deenen 8, déi verlount sinn. Et ass nach ee Kontrakt, dee lo net hei am Dossier mat dran ass, mee wou mer awer och schonn entretemps elo e Kontrakt ënnerschriwwen hunn, mee deen nach net nach net weidergaangen ass, mee deen awer och elo wäert ab éischten August ufänken. Mee mir wäerten deen da mat am September mat an den an de Gemengerot bréngen. Den Punkt 10 eent ass e Contrat de sous-location mat de Retrouvailles. Dee geet vum éischte siwente bis den 31 zéngten, dat heescht vu 4 Méint. An déi wäerten hir Geschäft an der Val des Roses opmaachen. Si proposéiere kreativ Atelieren a Workshoppen, respektiv och eng Kombinatioun mat Musek, wat fir eis ganz flott geschéngt huet a wou mer eben do proposéieren, dëse Kontrakt unzehuelen. Wann et dozou keng Froe ginn, da géif ech den éischte Kontrakt zum Vott bréngen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass dann unanime. Den zweete Contrat de sous-location ass mat Saca Luxembourg, och vum éischte siwente bis den 31 zéngten, dat heescht 4 Méint. Déi wäerten an der Rue de la Gare si se schonn aktuell ënnert dem Numm G-Collective Boutique. Si hunn och Konscht-Workshoppen, Gehekeltes an handgemaachen, respektiv sou handbemoolten Haushaltsgéigestänn, déi ënner an déi entretemps och schonn opgaangen opgaangen ass. Voilà, ginn et dozou Froen? Dann géif ech och dëse Kontrakt zum Vott bréngen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Den drëtte Kontrakt ass e Contrat de sous-location mat Meeple Monastery. Dee leeft säit dem 15. des sechsten bis de 15. des zéngten, dat heescht 4 Méint, och an der Rue de la Gare. Hei ginn et Spillsaachen, et ass awer och an dem Lokal hanne si Spilldëscher an e Caféseck mat integréiert. Wou een dann och déi Gesellschaftsspiller, déi een do ka kafen, och hanne ka spillen. Voilà. Wann et dozou keng Fro gëtt, da géif ech och dëse Contrat de sous-location zum Vott bréngen. Wien ass domat averstanen? Dat ass och unanime. An dee véierte Contrat de sous-location ass ënnerschriwwe mat der Nonnemillen SARL. Och leeft och säit dem éischte siwente bis den drëssegsten des néngten, dat heescht fir 3 Méint, och an der Rue de la Gare, an déi proposéieren Outlet-Artikele fir Dammen an Häremoud, grad wéi och Accessoiren. Gutt, ginn et dozou Froen? Da géif ech och dëse Pop-up-Kontrakt zum Vott bréngen. Wien ass domat averstanen? Dat ass och unanime. Jo. Eng generell Fro, déi awer elo bei deen heite Kontrakt passt, well mer, well et Kleeder sinn. Dat heescht, mir hunn eis d'Fro gestallt, an ech mengen, do ass och schonn eng Ufro komm gewiescht, oder wéi gitt Der domadder ëm? Aner Geschäfter bezuelen eng Tax, fir kënnen Kleederstänneren erauszesëtzen. Wann ech richteg verstanen hunn, wéi gitt Der hei elo mat deenen, déi d'Pop-uppen hunn, wéi gitt Der domadder ëm? Also net, datt do béist Blutt kënnt. A wéi komme mer deenen aneren entgéint? Mir hunn ëmmer gesot, okay, hei maache mer wierklech deene jo eng Faveur, déi hei fir bëlleg Suen awer eng Verkafsfläch kréien, eng Visibilitéit kréien. Wéi komme mer do deenen aneren entgéint? Mir hunn effektiv dodriwwer geschwat. dass mer jo en Taxereglement hunn, wat d'Besetzung vun der Terrass ugeet, souwuel wat elo Kleedergeschäfter uginn oder och Restauranten oder soss Geschäftsflächen. A mir hunn u sech gesot, dass d'Pop-up-Geschäfter, wa se dann d'Terrass och notzen, natierlech och d'selwecht contribuéiere musse wéi och déi aner. Mir hunn och eng Kéier nogekuckt, wat dat ausmécht un Montanten vun Taxen, déi musse bezuelt ginn. Mir leien do. ech soe lo mol bei, et hänkt e bëssen dervun of, ech mengen et ass 20 Euro de Meter carré, wann et net am Kär, am, am, an der Vieille Ville ass, et ass 30 Euro de Meter carré, wann een souwuel an der Foussgängerzon ass oder op der Moartplaz ass. An dat ass pro Joer. Dat heescht, bei deene meeschten, bei de Restauranten, do leie mer vläicht bei puer 100 Euro. A bei de Geschäftsflächen, déi elo eng reng Schaufenster hunn a virdrun oder baussen eppes ausstellen, do leie mer bei Rechnungen, déi tëschent 80 an 200 Euro d'Joer ginn. Voilà. Dat hei gëtt da pro rata. Jo, an hei geet et eben drëms, datt si och do contribuéieren, d'selwecht wéi déi aner och. Jo, voilà. Gutt. Dann kënne mer, komme mer bei de Punkt 10.5. Dat ass e weidere Kontrakt mat enger Surface commerciale 21 Place du Marché, dat ass do wou d'Chocolate House fréier war, déi och matmaache bei dem, bei eisem Projet a wou mer ab dem éischten des sechste fir 9 Méint ënnerschriwwen hunn, fir dëst Lokal och als Pop-up ënner ze verlounen. An hei hu mer effektiv, ganz interessant, ab dem éischten des aachten e Sous-locataire aus der Aktivitéitszon, wat ganz flott ass, fir do och Kombinatioune elo hinzekréie mat Betriber. Vläicht kréie mer och en zweeten, deen aus der Aktivitéitszon matmécht beim Pop-up, dee sech hei an op der Moartplaz da wäert installéiere mat sengem Pop-up-Geschäft. Voilà. Mee als éischt hei de Contrat de location géif ech zum Vott bréngen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Merci. Punkt 10.6 hu mer zwee Urban Gardening Kontrakter vu jeeweils engem Joer fir eng Parzell op dem op dem Iechternacher Séi, dat heescht jeeweils vu 50 Euro. Nee, deen éischten ass 50 Euro, deen aneren ass 25 Euro. Ech géif fir d'éischt deen éischte Kontrakt zum Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime. An den zweete Kontrakt ass an Héicht vu 25 Euro fir d'Joer. Ween ass domat averstan? Dat ass och unanime. Merci. Sou, dann de siwente Punkt vum Ordre du jour sollte mer eigentlech am leschte Gemengerot scho mat op dem Ordre du jour drop hunn. Et ass nämlech esou, dass mer, wéi mer de Contrôle financier am Haus haten, dat war am Abrëll, am Mee, am Mee dëst Joer hate mer de Contrôle financier am Haus an do hu mer ebe wéi all Joers puer Remarquë kritt vu Saachen, déi mer, wat eis Konventiounen oder generell eis finanziell Opstellung ugeet, verbessere sollten. An ënner anerem hate se nogefrot, fir d'Konventioun ze kréie mat dem Trifolion, wat den Echter Life ugeet. An et gëtt keng Konventioun tëschent dem der Stad Iechternach an dem Trifolion, wat spezifesch den Echter Life ugeet. A vue dass mer e Stéck nach virum Echter Life waren, virun dem leschte Gemengerotssitzung, mee dat ass dunn iergendwéi derduerch gaangen, fir en mat op de leschte Gemengerot ze huelen, dofir ass en eréischt haut drop, hu mer eng Konventioun opgesat, wou mer u sech déi 150.000 Euro, déi och am Budget stinn, festhalen, wou mer awer gesot hunn, esou wéi mer et och schonn hei an och um Niveau vum Trifolion diskutéiert hunn, dass mer et esou wëlle maachen, dass wann den Echter Life finanziell opgeet, wat mer eis alleguerte wënschen, dass bei den 150.000 Euro eng Partie fixe derbäi ass, déi 75.000 Euro ass, grad wéi och den e-Lake Festival 75.000 Euro fix kritt an déi aner 75.000 Euro ausbezuelt ginn en Fonctioun vun dem Bilan, dee mer presentéiert kréien. Dat heescht, wann elo e Boni do ass vu 75.000 Euro, da géif d'Gemeng an deem Fall just 75.000 Euro bezuelen. Wann e Boni do wär vu 25.000 Euro, da géif d'Gemeng fir dëst Joer, dat ass e Kontrakt, dee just fir dëst Joer gëllt, fir dëst Joer dee Moment net 150, mee 125.000 Euro am Ganzen iwwerweisen. An hei hu mer u sech festgehalen, wéi dat, wéi dat alles soll festgehale ginn. Déi Konventioun, déi ass an der Linn vun deem, wat och festgehale gouf um Ufank, wou den Echter Life lancéiert ginn ass. Am Ufank war et eng Ënnerstëtzung vun 300.000 Euro fir den Echter Live Festival. Et war duerno eng Ënnerstëtzung vun 200.000 Euro fir den Echter Live Festival. Mir hate bei dem Budget fir 2025 eebe festgehalen, dass mer erofginn op 150.000 Euro an dass mer eis wënschen, dass den Echter Live Festival, d'selwecht wéi den e-Lake Festival, u sech à terme och mat deene 75.000 Euro, grad wéi den e-Lake Festival, eeben och zuwee kënnt, fir dee Festival esou och ze kënnen ze organiséieren. Voilà. Carole. Jo, also fir d'éischt begréisse mer natierlech, dass hei elo eng Konventioun ausgeschafft ginn ass, wéi s de gesot hues. Dir sidd do dorobber higewise ginn, dass eng misst gemaach ginn. An, wéi s de richteg gesot hues, ass och schonn gesot ginn, dass mer dat misste maachen. Mä du sees, et wär am CA diskutéiert ginn. Dat, wat mech elo hei iwwerrascht, dat ass, dass et am CA dat heiten awer net diskutéiert ginn ass. Du sos, et hätt, et wär nach net fäerdeg gewiescht fir op dee leschte Gemengerot, mee da war et wahrscheinlech och net fäerdeg fir an dee leschten CA, well, bon, ech war zwar méi fréi gaangen, mee ech hunn nogefrot, Dir hutt net dodriwwer geschwat gehat. An et ass awer elo jiddwereen, op jidde Fall mat deene wou ech konnt schwätzen, relativ iwwerrascht, dass dat elo esou séier soll hei um Dësch leien. Dat heescht, am CA Weess keen, dass dat elo zur Papeier bruecht gëtt. Du hues gesot, et ass diskutéiert ginn. Du hues et heiansdo niewebäi, net niewebäi, mä erwähnt, wann iwwer Budget geschwat ginn ass, dass dat d'Zil ass vun der Gemeng, fir erofzegoen an de Subsiden, wann den, den Echter Life sech ka selwer droen. Dat hues de puermol gesot, mä et ass awer ni richteg ausgehandelt ginn oder wierklech an engem CA geschwat ginn. Vun dohier sinn ech iwwerrascht, firwat dass dat elo esou séier, 10 Deeg, elo si mer 10 Deeg virun engem, virun dem Echterlife, firwat dat elo esou séier soll goen. An dat soll dann jo och fir dëst Joer scho gëllen, obwuel dat déi 150, wéi s de gesot hues, ware jo elo scho budgetiséiert. Domadder huet den Trifolion awer geplangt. Voilà, dat war e bëssen déi Fro, wou ech mer gestallt hu firwat elo esou séier. Als Grondsazfro muss et dann och an engem CA awer ofgestëmmt ginn. An dat ass dat, wat ech virdrun am Huis clos hat ech der et scho gesot, mir hunn dat Papeier de Samsden de Moien um véierel vir 8 kritt an ech war wierklech iwwerrascht. Do steet uewe mäin Numm als Vizepresidentin drop, deen ech soll ënnerschreiwen. Do weisen ech op d'Diskussioun hin, déi mer an deene leschte Wochen ëmmer haten. well do, voilà, d'Presidentin mat der Buergermeeschtesch verhandelt huet an d'Verhandlungen, déi stinn elo hei, d'Resultat vun de Verhandlunge stinn op deem Papeier an den CA huet déi awer nach net matgedeelt kritt. Vun dohier kéint ech dat doten net gudde Gewëssens ënnerschreiwen a mengem Numm, ouni de Réck gestäipt ze hunn vum CA. An iwwerhaapt mengen ech, esou Montantë misste mat zwee Nimm, wéi mer et festgehalen hunn elo mam Futur Büro, misst dat awer normalerweis dann ënnerschriwwe sinn. Vun dohier ass dat Dokument fir mech elo, verstinn ech net richteg, firwat dat muss esou séier gemaach ginn. Et ass net ofgeschwat ginn, souwuel net mat engem Direkter wéi mat engem Trésorier, wéi gesot mam CA. Déi zwee eenzeg, déi dovunner Bescheed wëssen, dat sinn déi, déi et ënnerschriwwen huet. Dat ass eise Kulturschäffen, deen och am CA ass, an dann eeben eis Buergermeeschtesch, déi Presidentin ass vum CA. An dofir muss ech soen, sinn ech iwwerrascht. Ech fannen et net déi fein Aart. A wann dann esou e Punkt vum Trifolien um Ordre du jour ass, wou, voilà, ech als Vizepresidentin uewe stinn, hätt ech mer erwaart, op d'mannst den Telefon ze kréien an ze soen, Hei Carole, ech wëll, dass dat doten duerchgeet, kënne mer kucken. Mir haten dat, voilà, mee et ass keng Erklärung gewiescht. Ech weisen nach eng Kéier drop hin, Samsden de Moien, véierel vir 8. Ech si wierklech do net amused. An du kënns ëmmer erëm mat der, mam Verglach iwwert den e-Lake. Den e-Lake ass kee Festival am Optrag vun der Gemeng. Den Echterlife war en Optrag hei vun eis alleguerte ronderëm den Dësch. Dat heescht, alt erëm déi Diskussioun, Vun der leschte Kéier, dat Haus gehéiert eis, d'ASBL gehéiert eis net an déi asbl huet en Optrag vun der Gemeng kritt. Just nach eng Kéier fir do dorobber hinzeweisen. Voilà, ech mengen Dir kennt do meng Positioun, mä ech fannen einfach, wéi dat doten Dokument elo hei am Gemengerot zum Vott gestallt gëtt, fannen ech net an der Rei. Effektiv hu mir mat 300.000 Euro ugefaangen an awer ni mat der Visée, datt et méi sollt ginn, mee méi mat der Visée, datt et manner sollt ginn. An do koum mol Covid an der Mëtt a mir hunn mir hunn ëmmer gesot, mir géifen dann e gewëssene Bilan maachen a kucke wéi mer aus deem Subsid, sou ganz generéisen, ganz, ganz generéisen Subsid, déi mir dann dem Echterlife ginn hunn, géife kucken, okay, wéi, wéi sti se elo do, wéi huet sech dat bewäert, komme Leit, kommen net Leit, wéi, wéi gesäit de Programm, d'Offer, wéi ass d'Resonanz an der Kulturzeen. A mir hunn dat wierklech op eis geholl a mir hu gesot, okay, dat, deen, deen, deen Effort, deen, dee finanziellen Effort muss dann, muss dann do sinn a kucke wéi mer dat lues a lues opbauen oder ofbauen. An ofbauen war deemools mat der Logik, maja wann e gewësse Sponsoring do ass, net just vun der, vun der ëffentlech Hand, mee datt och privat Leit sech domat kéinten abannen, datt mer aus dem Echterlife eppes, eppes, voilà, e Succès géif, géif ginn, datt mer da géife kucken, okay, wéi positionéiert sech d'Gemeng dann dozou. An do ginn ech der Recht, vun der Visée hier ass dat richteg, datt mer net sollte méi ginn, mee eeben manner. Eis, an ech hunn och den eise Vertrieder am CA gefrot, ob dat, also déi, déi, déi fix Käschten, also dee fixe Montant 75 an dann déi Part, déi, déi, déi driwwer steet, also 75 fixe Montant a 75 da gekoppelt un e Bénéfice oder en Defizit, dat war mer eeben och, och net esou an där Logik bewosst an ech hat geduecht, do géif een, do géif een einfach mat hinne kucken, wéi, wann dat d'Volontéit vun der Gemeng ass, dass se soen, okay, mir, mir probéieren dann ëmmer manner ze, ze ginn, wéi eng Strategie si dann op den Dësch leeën, fir dann awer trotzdem iwwer d'Ronnen ze kommen. An dofir wollt ech einfach just froen dann, wéi dann d'Direktioun vum Trifolion mat agebonnen gouf, fir dann vläicht un esou eng Strategie ze schaffen. Ech weess net, ob s dat mam, mam Direkter da vläicht beschwat hues. An mir hunn am leschte Gemengerot eben nei, nei Statute gegrënnt a vläicht ass dat effektiv guer net esou schlecht, dass mer deen, deen Organ do an de Mëttelpunkt setzen vun, ech mengen, dat ass Exekutiv oder Comité exécutif, mengen ech, um, am Bureau exécutif, dass dann do esou, esou Iwwerleeungen, esou, esou Strategien eben méi beim Haus gemaach ginn, well effektiv, oder op jidde Fall ass de Vertrieder vun eis, deen dann do war, och net wosst, dass dat op eemol am Zesummenhang mam Defizit oder mam Boni géif, géif hänken. Voilà, an da wollt ech awer froen, wéi s de dat eben opbruecht hues. Merci. Jo, merci fir Är Remarken. Mir hunn u sech am CA vum Trifolion eng méi prinzipiell Diskussioun gehat iwwert wat d'Finanze vum vun der Trifolion asbl betreffen versus d'Finanze vun der Gemeng. An d'Finanze vun der Gemeng, och wann een elo déi zwou Saachen net direkt, kann een net Äppel mat Biere vergläichen, ech soen dat och ganz kloer, D'Situatioun vun der Gemeng ass déi, datt mer 77 Millioune Schold hunn an d'Situatioun vum Trifolion ass déi, datt iwwer eng Millioun Boni do ass. An am CA, an ech stinn do derzou, an dat kënnen och anerer, déi och am CA dobäi waren, an d'Carole huet et indirekt gesot, ech hunn am CA ganz kloer gesot, dass mir an där dote Situatioun, Relatioun Stad Iechternach, asbl Trifolion, u sech net kënnen esou weidermaachen, dass u sech um Niveau vum Trifolion mat der Ënnerstëtzung vun der Stad Iechternach eng Mouk weider an d'Luucht gesat gëtt. a parallel d'Stad Iechternach awer ëmmer nach e gewësse Montant op den Dësch leet. Dat ass, soen ech emol, méi e generelle Volet. Dat Zweet, wat mer an dem CA vun dem, vum Trifolion diskutéiert hunn, dat ass, dass den Echter Live Festival, och wann et en Optrag war, initial, ech wëll mol net vun Optrag schwätzen, dass u sech d'Volontéit war do, fir de Festival international, deen et fréier gouf, fir deen iergendwou weider um Liewen ze behalen. Dat heescht, et ass ni gesot ginn, dass et e Festival ass, vun deen d'Stad Iechternach organiséiert. D'Stad Iechternach huet am Fong den Trifolion gefrot, fir iergendwou fäerdeg ze bréngen, e weiderhin e Festival kënnen ze organiséieren. An Dat ass gelongen. Dat ass eppes, wat immens positiv ass. Den Echter Live Festival huet sech etabléiert. A wann d'lescht Joer net den Ausfall vun där enger Artistin do gewiescht wär, dann hätt den Echter Live Festival fir d'Joer 2024 schwaarz Zuele geschriwwen, sou dass en elo mat deem Ausfall, wat awer trotzdeem zu Méikäschte gefouert hat 2024 an och zu manner Rentréeën par rapport zu deem Concert, deen net do war, well déi Reservatiounen un Ticketen, déi hu jo missten zréckbezuelt ginn un d'Leit. Dass den Echter Life u sech haut esou do steet, dass en u sech net méi op déi Contributioun vun der Gemeng ugewisen ass, wéi se et am Ufank hat. An dat, wat hei u sech an der Konventioun just festgehalen ass, dat ass, dass iwwert den Echter Life Festival den Trifolion net en zousätzleche Subsid vun der Gemeng kritt. Iwwert den Echter Live Festival ass e Festival, dee mir subsidiéieren, subventionéieren als Gemeng, fir deem Festival, fir dee Festival ze ënnerstëtzen. Den Echter Live Festival ass awer net geduecht, an dat hunn ech och esou an dem CA geduecht, den Echter Live Festival ass awer net geduecht, fir niewent den 800.000 Euro Subsid, ech hunn dat elo opgeronnt, dat ass net genau e Montant, et ass net geduecht, fir datt iwwert dem 800.000 Euro Subsid herno nach 75.000 Euro drop kommen. Dat heescht, dat wat mir hei maachen, ass net 150.000 Euro fir auszeginn an herno nees ech weess net wivill dovunner kënnen an den, an den an déi Millioun vum Trifolion eranzestiechen, well mir hunn och, dat ass da vläicht den drëtte Punkt, an dat hu mer zesummen am CA geschwat, mir hunn u sech gesot, datt mer déi Millioun ofbaue mussen, well den Trifolion ass kee Spuerveräin an den Trifolion, dee soll net weider Reserven uleeën. Mir hu keng als Gemeng. Dat heescht, mir sinn och elo net déi, déi sollen déi sinn, déi dem Trifolion Reserven uleet. An den Echter Life vun dësem Joer huet weiderhin de Commitment, dass wann den Echter Life 2025 finanziell net opgeet, dass dat finanziellt Net-Opgoe vun der Stad Iechternach bis zu engem Maximalbetrag vun 150.000 Euro gedroe gëtt. Mee ech muss Iech soe mat deem, mat deem Line-up, deen do ass, mat deem wat een héiert, wéi dat ukënnt, mat deem wat mer wëssen, wéi vill Tickete verkaf goufen, sinn ech eigentlech ganz gudder Déng, dass deen Echter Live Festival e Succès gëtt. Sou, a wann en e Succès gëtt, dann fannen ech et nëmme richteg, dass d'Stad Iechternach, sou wéi et och initial geduecht war, lo do net, soe mol, drop leet, mee dass d'Stad Iechternach seng Contributioun gëtt, wéi mer se eben och bei bei anere Plaze ginn, wéi ebe bei dem e-Lake ginn, mee dass mir net déi sinn, déi doduerjer d'Reserv vum Trifolion weider erhéijen. Voilà, dat heescht, de Commitment ass weider do. Wann dat net, soen ech emol, also dass mer déi Konventioun net am CA haten, dat, dat assuméieren ech. Mir hunn awer elo gesot, den Echter Life vun dësem Joer kënnt awer elo a mir wollten dorobber reagéieren, fir dat och kënnen propper ze maachen. An dunn hu mer gesot, mir maachen et esou, wéi mer et effektiv net, ech soe ganz kloer, mir hunn dat net am Detail diskutéiert, mee esou wéi s du et och gesot hues, mir hu schonn driwwer geschwat, dass de Profit vun dem, also dass, soen ech emol, de Boni, dee kéint gemaach ginn, u sech elo awer misst ofgezu ginn vun deem, vun dem Subsid, deen d'Gemeng, deen d'Gemeng gëtt. Ech fannen dat och éierlech gesot fair, dass mer awer kucke mat den öffentleche Gelder, déi mir do elo eraginn, dass mer do elo keng Surenchère maachen. An ech mengen, dass et gutt, ech mengen, dass dës Editioun e grouse Succès wäert ginn an dass et méiglech wäert sinn, fir méi wéi, fir méi wéi effektiv e gewëssene Boni kënnen ze maachen. Christophe, Ricardo. Merci. Jo, bon, als relativ onbefaangen, well net am CA, erlaben ech mer e Commentaire dozou, well effektiv ech hunn, also wat ech elo net esou wosst, dat ass wat s de gesot hues, dat vun där enger Millioun op der Säit vum Trifolion, ech mengen, e mécht dat, well an deem Sënn hu mer jo keng direkt Ännerung. Also, wéi s de soos, wa se sech net gutt giff droen, wat hu se fir eng Assurance? Mee am Fong ass d'Assurance jo do, an deem Sënn, datt mer soen, mir gi weider déi 150.000 Euro, wa elo iergendeppes giff geschéien, wann ech dat richteg verstinn, a se hätte elo en Defizit vun, vun deem do Montant, da giffen déi 75.000 Euro jo weider bezuelt ginn. Dat heescht am Endeffekt, dat eenzegt, wat et jo um Status, Status quo ännert, wann ech dat richteg verstinn, ass, datt dee Moment, wou e Bonus do ass, soe mer vun 200.000 Euro, datt se da sees, okay, dann ass d'Gemeng, leet dann net nach eng Kéier 75.000 Euro do drop. An ech, bon, natierlech ass et, an ech mengen, do ginn ech, do verstinn ech dem Carole seng Bedenken och, wat de Ricardo gesot huet, fir déi, déi am CA vertruede sinn, respektiv datt een et da esou entdeckt an och well et eebe elo grad natierlech den Hickhack ginn ass mat den Dokumenter dës Kéier vum Gemengerot. Ass ass dann natierlech schwiereg gewiescht, well mer net Zäit haten, dat dat ze diskutéieren. Mee ech verstinn dann awer den de Volet vun den öffentleche Gelder, fir ze soen, okay, voilà, et ass jo éischter, ech menge well ganz, ganz gutt Aarbecht geleescht ginn ass am Trifolion, well deen Escher Life sech zu esou eppes etabléiert huet, wéi en aktuell ass, wat ee och muss ugesinn. Ech mengen, do ass vill Aarbecht, déi dragefloss ass. Ech mengen, an deem an där Hisiicht mécht dat mécht dat, mengen ech, objektiv gesi Sënn, fir op dee Wee ze goen. Mee wéi gesot, d'Virgehensweis, do verstinn ech d'Kritik, déi geäussert gi sinn. Also nach eng Kéier, déi Strategie stelle mer jo net a Fro, fir eeben net méi do eranzesetzen, mee eeben ze kucken, dass mer dat en bon père de famille, en bon mère de famille dat dat da maachen. Meng Suerg ass einfach ze an der Kommunikatioun, wéi mer dat dann am CA da sollte maachen oder oder wéi wéi mer zu deem Zweck kommen. Ass et villäicht net en besseren also Incentive, dass mer soen, hei mir ginn Iech 3 Joer Zäit bis Der eeben ëmmer also méi no un déi 75.000 Euro réckelt oder wéi wéi eng Garantie gi mer hinnen, also dass well ech ech weess net wéi wéi si dat dann dann eebe verstinn. Dat heescht, wann elo en Defizit do ass, dann dann deckt sech dat of mat deene 75.000 Euro, déi mer zousätzlech dann dann entweder matginn oder net ginn. Mee ech fannen den Wéi huele mer si do mat dran an der Responsabilitéit, dass mer wierklech da méi Sponsoren, méi Leit do dran huelen? Ass dat eng Strategie, déi se hunn? Ass dat eppes, wat Der am CA beschwat hutt? Ass dat gewëllt, dass si do och wierklech un aner Supporte eruginn, fir dass eeben de Programm an den nämmlechte bleift, dass mer un der Qualitéit awer net änneren, mee dass se wierklech da kucken, wéi komme se dann u méi Stellung oder méi Schrauwen, fir dann zu deene Suen ze kommen. Deen do Exercice ass ganz gemaach gi vun der, vun dem Direkter mat de Mataarbechter. Dat heescht, mir hunn dëst Joer, an dat ass am leschten CA effektiv och presentéiert ginn, mir hu méi Sponsoren, wat jo och bëssen d'Demande war, dass mer kucken, dass mer méi Ënnerstëtzung och vu verschiddene Säite kréien. Dat heescht, mir hu méi Sponsoring, mir hu gutt Concerten, mir hu vill Tickete scho verkaf. Am Fong schwätzt alles derfir, dass mer dëst Joer eng gutt Editioun kréien, déi och finanziell, wéi gesot, sech sech mat Sécherheet besser dréit wéi déi Kéiere virdrun. Wéi gesot, d'lescht Joer wär et eng eng déck schwaarz Null ginn, wann de Concert vum vum Lena stattfonnt hätt. An an déi Zuelen, déi mer gesinn hunn, do war et mol, mengen ech, kee Minus vum leschte Joer. Dat heescht, et wär en décke Plus ginn, wann wann dee Concert stattfonnt hätt. Dofir sinn ech eigentlech ganz zouversiichtlech, datt dëst Joer déi Editioun wäert wäert funktionéieren. Mat der Garantie, nach eng Kéier, déi mer hei net ewechhuelen, dass 150.000 Euro disponibel sinn. Dat, wat mer jo u sech fir d'Zukunft elo net méi wëllen, dat ass, dass e Boni aus dem Echter Life ervirgeet, deen en fin de compte e verstopptene Subsid ass. Well et en Zousazsubsid dee Moment fir den Trifolion ass an net fir den Echter Life gebraucht ginn ass. Carole a Jean-Claude. Ech verstinn d'Iwwerleeung ganz gutt an du hues Recht, mir hu jo och eng Kéier dodriwwer geschwat gehat. Dee Moment war awer och, mee et war net an engem CA, et war dono eng Kéier, mengen ech, den Trésorier, voilà, also Den Incentive, wéi den de Ricardo elo gesot huet, dat ass eng Equipe, déi do schafft, déi seet, wa mir elo gutt schaffen, kréie mer manner Sue vun der Gemeng. Dat ass jo ganz einfach gestréckt. Dat ass jo, voilà, wa mer gutt schaffen, da gi mer bestrooft, mir kréie manner, manner Suen. Dat heescht, da muss de iergendwann eng Kéier op den, op den, jo, Dat, also dat sinn awer Saachen. Jo, gutt, mee wann s de awer. Mir kommen haut un Endpoint, also de But, dee mer ëmmer, wou mer ëmmer drop geschafft hunn. Den, eise, den Yves Engel huet ëmmer gesot, mir stiechen eng gewëssen Zomm an den Echter Life a mir hoffen, datt am Laf vun de Joren mer ëmmer manner mussen doranner stiechen, datt dat Ganzt sech vum selwen dréint. Bon, de Covid ass komm, d'Iwwerschwemmunge si komm, mee mer si glécklecherweis haut an der, datt mer drop an dru sinn, datt den Echter Life sech selwer dréit. An ech mengen, elo kënne jo awer net dovunner ausgoen, datt déi professionell Equipe, déi doiwwer ass, déi wierklech ganz gutt schafft, datt déi elo géif higoen an d'Hänn an de Schouss soen, also nom Motto, Mir brauchen jo eis net unzestrengen, well. Wann et eben net duergeet, da spréngt d'Gemeng an. Ech mengen, dat, dat. Ech mengen net, datt dat d'Carole gesot huet. Also ech mengen, d'Carole huet dat aus där, aus där Logik gesot. Dat ass einfach, dat ass jo, wéi soll ech soen, dat ass eng Strategie. Dat doten ass eng Strategie. Et ginn aner Strategien, wéi de Ricardo elo gesot huet. Et hätt ee kënnen lues a lues erofgoen. An ech verstinn einfach net elo, firwat datt et, mir hu virun 3 Wochen hate mer d'CR an et ass net driwwer geschwat ginn, oder virun zwou Wochen, an elo si mer 10, 10 Deeg virun engem Echterlive. Jo, ech weess net, wéi s de dat doten elo kommunikéiers. Also si erwaarden sech et net, déi aner Säit, hein. Also ech weess et net, mä dat, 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 dat Dokument hei ass net erwaart ginn, déi aner Säit. An et ass d'Kommunikatioun, dass ech, ech fannen einfach d'Ëmgoe mat Leit, déi sech do engagéieren, déi geplangt hunn, et ass e Budget an elo soll dat vun haut op muer aneschtes sinn. Dat war eben einfach meng Interventioun a meng grouss Iwwerraschung, wéi ech dat Dokument de Samsden de Moie gelies hunn. Ech hu gesot, hunn ech elo eppes verpasst? Ech war am leschten CR nëmmen net, net bis zum Schluss do. Du hunn ech nogefrot, hutt Der nach eng Kéier dodriwwer geschwat? An dat ass net de Fall an dat ass einfach fir mech net richteg. Oder. Wann Der wëllt, wéi de Maxime déi lescht Kéier hei wor, a wéi seng Presentatioun gemaach ginn ass, wéi en déi fäerdeg hat, do ass déi Fro opkommen, Ass dat Ganzt un de Bilan gekoppelt? Perte oder Profit? An do hu ech, Neen, mee dat wäert ewell elo komme fir dëst Joer, och fir 2025. Dat ass hei am Gemengerot och deemools gesot ginn, wéi de Maxime säi ganze Bilan do presentéiert huet. Also dat kann ech mech nach ganz gutt erënneren. Ech hu mer et nämlech och nach notéiert. Ech denken, wat s du wollts soen, also och wann s de weess, datt 150.000 Euro theoretesch do sinn, dann schaffs, also dann schaffs de op e Programm, deen esou opgestréckt ass, esou hunn ech dech elo esou verstan. Wann s de weess, datt s de 75 hues an dann ze kucke muss mam Bilan oder Perte, da schaffs de menger Meenung anescht. An dass, an ech soen net, datt dat schlecht oder gutt ass, ech soe just, ech weess net, ob se wossten, wéi dee Bilan de perte a profit do mat, mat, mat dragefloss ass an där Diskussioun, déi mer, déi mer bis elo haten. Ech, ech denken, béides kann een, kann ee maachen, mee et muss een, muss ee wëssen, wéi een dann, dann déi Saache kommunizéiert. Also, du schaffs awer anescht, wann s de weess, okay, mat, ech schaffen, ech hunn deen do Garantie an ech hunn dee Programm, ech huelen deen Artist. Wéi wann s de weess, ech hu 75 an da muss ech kucken, wéi ech dono ëmginn. Ech denken, datt dat béides ass ok, mee et muss ee kucken, wéi een zu deenen Ziler kënnt. Dat ass just déi Suerg, déi ech hunn. Dann ënnerbriechen ech dech, mä du hues jo d'Garantie vun 150. Nee, mee ass et dann net esou och, datt all professionell Organisatioun, ier se a esou eppes erageet, datt se ëmmer kuckt, fir e positiivt Resultat ze kréien? Dat géing ech emol soen, egal ob et elo eng kleng Organisatioun ass, ob et eng kulturell ass oder eng sportlech oder esou, du kucks ewell ëmmer, datt s de zum Profit och kënns. A wann s de ewell déi aner Sue well mat erarechens, dann, deet mer leed, da bass de schlecht fir mech opgestallt. Also elo wierklech just ëm d'Finanze geschwat, dat anert, all déi aner Kritikpunkten hu se ausse vir gelooss. Mee am Endeffekt rechens de jo awer am Fong d'selwecht. Dat heescht, entweder rechens de däi Budget an du sees, okay, ech hunn 150.000 Euro, An du probéiers jo awer, mengen ech, an du soos, dat ass eng professionell Equipe, du probéiers jo do eppes op d'Been ze stellen, datt s de iergendwéi gutt erauskënns. Sou, elo kéints de jo natierlech soen, wann s de elo géifs soen, et geet vun 150.000 Euro op 75.000 Euro erof, da géif ech absolut d'Kritikpunkt verstoen, well s de da sees, ab engem Moment hues de vun engem Dag op deen aneren nëmmen nach d'Hallschent. Dat ass an der Rei, datt s dat kanns. Mee hei, et geet jo net drëms, et geet jo drëms fir ze soen, mir ginn der e Fallschierm, e Rettungsschierm vun hannen, fir ze soen, wann et eng Kéier schlecht geet, deng 150 bleiwen der erhalen. Dat heescht. Mä am Fong hues de déi awer, well et ass wéi wann s de als Privatmann, wann s de giffs gesot kréien, du kriss hei 50.000 Euro, déi sinn do, wann et der schlecht geet, déi hues de jo. Du rechens, du kanns awer domadder rechnen, datt wann s de fäls, datt se net der wéi dees. An dat mengen ech ass en, ass e wichtege Punkt. Also ech verstinn absolut, ech verstinn déi verschidde Points de vue, mee ech mengen awer vun der Planung selwer ass et jo, verstinn ech awer schonn, datt s de eigentlech am Endeffekt kënns op dat selwecht eraus. Natierlech ass et manner Planung an deem Sënn, well wann s de elo giffs 50.000 Euro Boni man, dann hues de net déi 50.000 Euro plus déi aner 75. Ça je veux bien, mee do mengen ech ass jo och eng Raisonnement hannendru firwat dat net soll sinn. Mee bon. Ok, gutt. Mengen dass jiddereen Mars, jo. Ech hunn och nach just eng Iwwerleeung, déi mer hei gesot hunn. Dee Bilan, dee geet jo och an d'Kultur, an de Ministère an, an déi gesi jo och dann, wat do erauskënnt. An ass dat dann och esou gewollt do, datt déi dat esou matdroen, datt déi soen, okay, jo déi Millioun hei, déi kënnt esou virufueren, mir bauen hei Reserven op, oder? Dat géing mech ewell och wonneren, wann dat vun uewerower esou géif akzeptéiert. Jo, mir kruten effektiv vun dem Kulturministère d'Remark, dass, also d'Demande vun dem Trifolion asbl un de Stat war déi, fir déi selwecht finanziell Ënnerstëtzung fir den Trifolion ze kréien, wéi déi, déi d'Gemeng gëtt. Well déi staatlech Contributioun beim Trifolion ass e bësse manner héich wéi d'Gemengecontributioun. A mir hunn awer do An Reunioune wou mer och haten, hu mer gesot kritt, datt à ce stade, ausser, soen ech mol, déi generell Augmentatioun, déi vum Kulturministère un all Haus gaangen ass, datt de Kulturministère u sech net bereet wär, à ce stade eng méi héich Subsidiéierung fir den Trifolion ze ginn, well eeben eis Reserven, déi opgebaut goufen um Niveau vun der Trifolion asbl, ze héich sinn. Voilà. An dat ass elo net genau déi selwecht Diskussioun, mee et ass natierlech awer iergendwou liéiert, well mir dann awer och als Stat musse soen, Wéi gi mir dann domadder ëm, dass mir och weider Suen an den Trifolion pompelen? A wa mir hei indirekt Suen an den Trifolion, weider indirekt Suen an den Trifolion pompelen, dann ass dat och net u sech fördernd fir déi doten Diskussiounen mat dem Stat, well dat, wat mer dann als zousätzleche Subsid ginn, wat e Boni mécht beim Echterlife, ass awer herno nees an der Reserv, déi awer nees méi grouss gëtt. Mee fir awer alles ze soen, mir hunn awer um Niveau vum CA dowéinst e Fënnefjoresplang fixéiert, dee vum Direkter soll nach preziséiert ginn, wou mer kloer festgehalen hunn, datt pro Joer 100, déi nächst Joren pro Joer 150.000 Euro pro Joer Reserv ofgebaut solle ginn, fir eeben och déi Suen vum Kulturministère och kënnen, de Subsid och kënnen erhéicht ze kréien. Also ech kann och d'Iwwerleeung vun der Gemeng absolut verstoen. Fir mech ass eeben och de Punkt, dass d'Kommunikatioun, dass eeben am leschten CA, ech denken, dass do hätt dat soll kloer ofgeschwat ginn, dass dat elo am Ordre du jour steet, géif stoen an Ech mengen, dass ebe jiddwereen do informéiert gewiescht wär. Dat, denken ech, wär ebe wichteg gewiescht. Gutt, also d'Propositioun vun der Gemeng op der Basis vun där Konventioun ass déi, dass mer 75.000 Euro fix fir den Echterlife dëst Joer bezuelen a 75.000 Euro en Fonctioun vum Bilan. Wann deen negativ ass, da bezuele mer den negative Bilan bis zu enger Héicht vu maximal 75.000 Euro och aus. Voilà. Ween ass mat dëser Konventioun averstanen? Ween ass dogéint? Ween enthält sech? Eng Enthalung. Voilà, dann komme mer bei den eelefte Punkt vum Ordre du jour. Deen hu mer op Däitsch libelléiert, well mer en och op Däitsch preparéiert hunn. Dat ass e bëssen extra an dem Ordre du jour, well do quasi alles op Franséisch ass. Dat ass e Beschloss, eng Resolutioun, déi mer huelen, déi d'städtische Rahmenbedingungen und Bereitstellung städtischer Infrastrukturen zur Unterstützung des Handels und Tourismus festhalen. Wéi ass et zu dëser Resolutioun komm? Dat brauch och puer Explikatiounen. Mir sinn amgaange ganz intensiv un eisem Outlet-Projet ze schaffen an déi Marken, mat deene mer verhandelen, déi froen, esou wéi se dat op der grénger Wiss maachen, no engem Kontrakt, wou de Bedreiwer sech engagéiert, dass Parkplazen do sinn, dass d'Poubellen ofgeholl ginn, dass d'Propretéit garantéiert ass vun dem Site, wou si hir Marke verdreiwen, nee, net verdreiwen, veräusseren, pardon, bedreiwen, okay. Mir kënnen als Stad Iechternach net vis-à-vis vun enger Societéit eng Konventioun maachen, wou mir eis engagéieren a soen, Du kriss zur, du kriss, du Societéit, du kriss vun eis garantéiert, dass mir déi doten Servicer, wat öffentlech Servicer sinn, déi fir all Societéit vun Iechternach gëllt, dass mir déi Servicer reng fir déi Firma zur Verfügung stellen. D'Marken hunn awer trotzdem no enger. Engagement gefrot. Hunn ech eisem Beroder gesot, Majo, dat Engagement steet am Gesetz, well alleguerten déi Fonctiounen, déi mat Parkplazen, Poubellen, Infrastrukturen an der Rei halen, dat sinn alles ëffentlech Aufgabe vun enger Stad. An et war trotzdem d'Demande, dass mer e Schreifstéck hätten, wou déi Betriber, déi op Iechternach kommen, u sech d'Sécherheet hätten ze wëssen, wat dann elo vum Bedreiwer, an am Bedreiwer eben ass d'Stad Iechternach den Haapt, huet den Haaptrôle, wat de Bedreiwer vun deem Outlet-Projet dann als Servicer fir d'Marken zur Verfügung stellt. Dat heescht, op der grénger Wiss, do ass dat e Privaten, deen da quasi e Kontrakt mécht mat den eenzelne Marken, wou de Private mat de Marken ebe festhält, dass de Private sech ëm d'Poubellë këmmert, dass de Private sech ëm de Parking këmmert, ëm den Entretien vum Parking, ëm d'Botze vun de Gaassen. An hei ass et d'Gemeng. An d'Gemeng huet awer en öffentlechen Optrag. An deen öffentlechen Optrag, deen huet se souwuel vis-à-vis vun enger SA am Outlet, grad wéi awer och vis-à-vis vun alleguerten deenen anere Betriber, déi an Iechternach sinn an hoffentlech och bleiwen. An dofir war eis Idee déi, fir eng Resolutioun hei ze huelen, wou mer u sech eis u sech selwer quasi nach eng Kéier den Optrag ginn, fir dat, wat mer effektiv souwisou leeschten, mee fir dass et och méi visibel ass, fir dann och deene Marken oder och den Iechternacher Betriber och eng Kéier zur Verfügung ze stellen, wat mécht d'Gemeng eigentlech, hu mer dat an där heite an där heite Resolutioun hei festgehalen, wat alles déi Aufgabe sinn, déi mir erfëllen, fir dass d'Geschäftswelt, awer och d'Touristen hei zu Iechternach kënnen vun all de Facilitéiten, déi mer hunn als Stad Iechternach, profitéieren. Voilà. Dozou Froen, Remarken? Ricardo. Dat gehéiert zu der Strategie, fir e gewëssen Package do ze offréieren, fir dee mir zoustänneg sinn. An dat ass, dat fanne mer gutt. Also mir och fir déi SA ze grënnen, hu mir och e gewëssenen Deel u Responsabilitéit an dat spigelt sech jo hei heimat zréck. Ech hu just nei Saachen entdeckt, déi ech net wosst, dass mer dat schonn hätten oder oder esou Trinkwasserbrunnen, iwwerdachte Sitzplätze, Hygieneanlagen, ech weess net, also ass dat geplangt, dass mer dat kréien? Wou wou si mer dann do drun? Mir mir soen, also mir mir pretzen eis jo, dass mer déi Saachen hunn, ass jo gutt, mä wou wou sinn se dann? Mir si sou gutt, mir si sou gutt. Dat ass den Trou des Merciers. Nee, mir maachen nach, mir hu lo en Trinkwaasserbrunnen, deen ass am Schantjen, dee misst lo all Moment installéiert ginn. Dee kënnt uewe bei de Maart, do wou am Fong déi al Apdikt war. E ganz flotte Modell, souguer, mir hu souguer eppes fir d'Muppe gemaach, d'Muppe kënnen ënnen draus drénken. Ass wierklech ganz flott an ech freeë mech, wann en, wann e bis installéiert ass. Dat anert war? Dat sinn d'Toiletten, dat sinn ons Sailen, jo. Dat sinn Toiletten. Jo. Voilà, nach Christophe? Jo, bon, wat ech effektiv e bësse komesch fannen, ass als Stad Iechternach oder als Stad, als Gemeng esou eppes anzegoen, wat een eigentlech éischter vun enger privater Gesellschaft kennt. Du hues erkläert, vu wou et kënnt, mee et ass jo och éischter dat. Dat heescht, datt een am Fong, theoretesch misste mer esou eng Resolutioun hunn, wéi si vun all eise Bierger, datt mer schéi brav eis Pflichten erfëllen, déi maachen. Dat ass schonn, et liest sech scho e bëssen, jo, et ass scho e bësse komesch, dat ze liesen effektiv fir eng Stad. Dat, wat eis, mengen ech, an d'Aen gefall ass, dat ass, datt mer zum Beispill spezifesch dra schreiwen, datt mer, ech kucke elo, wou mer et schreiwen, datt mer keng, wat ass dat, 6, jo, datt mer keng zousätzlech Regelungen, Kontrollen, wat d'Warensortiment et cetera ugeet. Dat ass awer eppes, wat d'Leit ëmmer zougeséchert kritt hu virun allem déi lokal Geschäftswelt, datt mer e bestëmmten, awer trotz allem, datt mer géifen drop oppassen, wat ugebuede gëtt an deenen Outleten notamment, éischtens wat d'Konkurrenz zu deene bestehenden ugeet, awer och wat vu Produiten ugeet. Ech menge mir hunn oft gesot, datt mer net onbedéngt esou e billig Outlet wëllen, deen op Käschte vu Mënsch an Natur geet. An ech mengen, dat ass dowéinst en Element, wat mer, wat eis an d'Aen gesprong ass. Dofir ass d'Fro, wéi dat ze erklären ass. Jo, do ass den Ënnerscheed ze maachen, dat wat mir als Stad Iechternach. Reegelen. An do hu mer eis u sech bis elo un d'Gesetz gehalen, respektiv dovunner profitéiert, dass mer eng Ausnameregelung krute fir sonndes zum Beispill opzemaachen. De Choix vun de Marken, den definitive Choix, dee gëtt herno validéiert vun der SA, vun der Sociétéit, vun der Bedreiwersociétéit, an do ass, soll d'Gemeng jo majoritär dra sinn. Dat heescht, do hu mer dann als Gemeng awer och mat de Choix vun de Marken, déi och do mat erakommen. A bis elo an de Verhandlungen, déi mer hunn, ass eis elo keng Mark an d'Ae gesprongen als Gemeng, och wa mir elo am Moment als Gemeng net déi, déi sinn, déi verhandelen, mee mir sinn awer déi mat, déi decidéieren, wéi eng am Endeffekt kommen, ass eis do keng an d'Ae gefall, déi do iergendwéi géif d'Stad Iechternach an e schlecht Liicht bréngen. Au contraire, bis elo déi Marken, mat deene mer verhandelen, déi fügen sech gutt an dat bestoend Geschäftsëmfeld hei an a mir hoffen effektiv, dass mer de Projet och esou séier wéi méiglech kënne lancéieren. Voilà. Gutt. Da géif ech dës Resolutioun zum Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Gutt, dat ass dann unanime. Merci. Okay. Ech sinn op Mülldeponie. Wär net schlecht, wann ech do wär. Ok. Den zwielefte Punkt vum Ordre du jour ass d'Approbatioun vu Contrats de concession. Do hu mer als éischt e Contrat de concession fir e Graf an Héicht vun 200 Euro. Ginn et dozou Froen? Da géif ech dëst zum Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime zu 9. En zweete Contrat de concession, och vun engem Graf an Héicht vun 200 Euro. Ween ass domadder averstanen? Dat ass och unanime zu 9. Den dräizéngte Punkt vum Ordre du jour. Do ginn ech dir, Jean-Claude, d'Wuert weider. Do geet et ëm d'Hospice civil. Deen éischte Punkt, dat ass Approbation d'une convention de concession d'un droit de superficie. Do geet et ëm en Terrain, deen zu Uesweiler an der Rue Wandbierg läit a wou d'Gemeng, also dann Rouspert-Mompech, un den Hospice getrueden ass am Fong geholl. Si wollte fir d'éischt en Deel vun deem Terrain kafen. Deen Terrain, dat ass e klengen Terrain, mee dee blockéiert am Fong geholl d'Bauplazen, déi hannendrunner sinn. An esou datt mir am, dat heescht, wann een do willt bauen, da misst en Terrain vun eis ofkafen, esou datt mir am Fong geholl den Terrain net wollte verkafen, besonnesch och well d'Gemeng eis am Fong geholl net dat wollt ginn, wat mir an eise Bicher stoen huet. An dofir si mer dann op d'Idee komm, dann hinnen en eng Convention de concession dann ze gestatten. Dat ass, dat ass am Fong geholl dat, wat hei hannendrun ass. Voilà, ginn et Froen zu dësem Punkt? Da géif ech den Droit de superficie zum Vott bréngen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime zu 9. Deen zweete Punkt, do geet et ëm d'Konte vun 2024. Ech hat Iech am Fong geholl gëschter Owend eng Explikatioune geschéckt, déi den Här Moes Adrien mer elo opgestallt huet, am Fong geholl fir eis e bëssen ze erklären, wéi mer zu deem gudde Resultat kommen. Bon. Elo wat d'Chargen ubelaangt, do ass et natierlech eise Projet d'agrandissement, deen elo um Lafen ass. Do hu mer d'lescht Joer 2.744.000 schonn Euro dragestach. Dann ass, si mer nach mat dem Inventaire, mat den Ofschreiwungen oder esou, do ass eng, dat ass eng fiktiv Zomm vun 850.000 Euro, wou mer vum Immeuble an der Howelecker Buergmauer an de Bicher elo stoen hunn. Dir wësst, datt mer ëmmer Ofrechnunge kréie vun der Krankekeess. Am Fong geholl, si bezuelen eis Avancen, d'Assurance dépendance, an da gëtt am Fong geholl gekuckt mam Personalschlëssel vum Stot an da gëtt am Fong geholl gekuckt, wat mer mussen zeréckginn. Do war et 150.000 Euro fir déi Joer 2020 an 2021. Der gesitt, dat ass eng kleng Zomm par rapport zu deene Chifferen. Mer haten, an dann hu mer elo eis op elektronesch Schlässer ëmgestallt, dat si 70.000 Euro. An dann natierlech, wat bei eis ëmmer dee gréisste Chiffer ass, da komme mer bal op 5 Milliounen, wat d'Char-, also d'Frais personnels sinn. Wat eis elo Produiten sinn, natierlech, do hutt Der d'Recettë vun der Assurance dépendance, 3.540.000, an d'Hotellerie mat enger 1.500.000. An dann natierlech hu mer déi zwee Terrainen, déi mer d'lescht Joer verkaaft hunn. Bon, do ass natierlech déi zweet Tranche vum Camping, déi 2.595.000, déi mer vun der Gemeng kréien, an dann déi zwou Milliounen, déi mer vu Fonds de Logement kritt hunn op Manertchen, déi am Fong geholl déi grouss Terrainen do kaaft hunn vum Hospice of, déi se als Kompensatioun brauchen, wa se hire Logementsprojet do op Manertchen dann elo bauen. Dat heescht am Fong geholl, wann een dann d'Chiffere kuckt, Fir de Résultat avant amortissement et provisions 2023, Chargë vun 6.373.837 Dausend, elo Produite vu 7.894.300, soudatt mer 2023 op e Boni komme vun enger 1.520.465. An 2024 Chargë vu 6.597.000, Produit vun 10.961.000. Dat heescht, do komme mer op e Boni 2024 vu 4.364.176. Wann een elo den Amortissement hëlt, da leie mer natierlech e bëssen drënner, da si mer bei de Profits et pertes Mat engem Resultat vun op 2023 1.200.680 an 2024 vun 3.291.419. An ech géif awer hei dann nach eng Kéier dem Här Moes Adrien fir seng exzellent Aarbecht am Hospice Merci soen. Mir schléissen eis deem Merci un, deen s de gäre kanns un hien, awer och un den, un déi ganz Kommissioun weiderginn, déi trotz engem ganz groussen Erneierungs-, enfin Renovatiouns-, Erweiderungsprojet gutt och schafft, wat de finanzielle Volet och dovunner ugeet. Ech hunn nach vläicht eng Nouvelle, dat heescht elo den 8 Juli, do ass et erakomm, datt d'Contrainte archéologique op deenen zwee Siten, déi si levéiert. Do hu mer vum Minister dann de Bréif kritt. Dat heescht, mir däerfen elo lassleeën. Dat si gutt Nouvellen. Voilà, gutt. Dat heescht, si hunn näischt fonnt. Keng Sandale, keng, kee Graf, näischt hu se fonnt. Voilà. Mir missten d'Konte vun 2024 och hei approuvéieren. Duerfir d'Fro, ob et dozou nach Froe ginn. Da géif ech dëst zum Vott bréngen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime zu 10. Gutt. An dann den drëtte Punkt, Jean-Claude. Mä den drëtte Punkt, dee Bilan des comptes des profits et pertes, ech menge mir mussen dee vum Ordre du jour huelen, well elo, mir hunn nach keen, kee Commentaire derzou geschriwwen. Okay, dat heescht, d'Observatioune leien am Dossier a mir mussen, esou wéi och op dem Gemeng, musse mer nach eng Prise de position maache par rapport zu deenen. Dat heescht, mussen dat dann fir déi nächste Kéier. Dat heescht, hei sinn d'Observatiounen, déi gesitt Der schonn, mee den Hospice wäert nach hei drobber mat engem Bréif reagéieren an da brénge mer en nach eng Kéier fir och dann dat zesummen zum Vott ze bréngen, brénge mer en nach eng Kéier mat an de Gemengerot. Pardon. Jo. Jo, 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 jo. Dat heescht, dat. Jo, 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 wéi zum Beispill datt, mir hunn eng Kreditkaart, dat heescht, dass am Fong déi dann d'Betreiung kritt, wa se mat de Leit iergendwou hinner geet. An dat gëtt all Kéiers monéiert. Dat ass. Ass dat dee selwechte Contrôleur dobäi? Jo, ok. Gutt. Voilà, bon, Dir gesitt hei schonn, wat d'Remarquë sinn, ne? Mee effektiv, mir. Ech muss, mir mussen dann. Mir mussen nach drop reagéieren. Voilà. Soudass dann hei elo zu dësem Punkt kee Vott ass, mee dass Der d'Observatiounen. Bon, dat hei kann och als Prise de connaissance sinn. Ech soe mol, Anne-Marie, kann dat hei als Prise de connaissance sinn oder muss mer hei de dat formell erofstëmmen, de Punkt? Mir reportéieren de Punkt. Wann Der domadder averstane sidd, géife mer dëse Punkt reportéieren. Jo. Voilà. Dann hu mer Punkt 14, d'Approbatioun vu verschiddene Subsides extraordinaires. Do hu mer als alleréischt e Subside extraordinaire un de Conseil national des femmes, déi dëst Joer 50 Joer feieren. Do ass d'Propositioun, fir hinnen 250 Euro Don ze iwwerweisen. Wann et dozou keng Froe ginn, géif ech dësen zum Vott bréngen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Zweete Punkt ass den unanime zu 9. Zweete Punkt ass e Subsid, dat ass méi eng ordinär Demande, wou mer reegelméisseg Demanden erakréie vun der Ambulanz Wonsch, wat eng Associatioun ass, déi mat Persounen, déi en fin de vie sinn, nach Projete mécht, fir hinnen nach e leschte Wonsch ze erfëllen. An do géife mer proposéieren, e klasseschen Don vun 100 Euro ze maachen. Ricardo. Ech kann et just ausdrécklech begréissen, dass mer hinnen e klengen Don maachen. Bon, 100, ech weess net, ech wosst net, dass mir 100 Euro wier. Ech kéint, hätt och kéinten do 250 Euro ginn, well du hues elo gesot, et si Leit, déi en fin de vie sinn an extra Projeten. Et si wierklech extra Projeten. Si ginn da mat der Ambulanz nach bis op d'belsch Plage zum Beispill, well se dann och d'Mier wëlle gesinn. Si ginn nach e Concert lauschteren oder et komme Leit e Concert spillen, wa se dat, wann dat hire Wonsch ass. Dat heescht, si maache wierklech eng, eng formidabel Aarbecht an et ass scho gutt, datt mer dat als Gemeng bëssen ënnerstëtzen. Ech hu gesot ordinär, well dat heiten éischter esou eng Demande ass, déi mer eigentlech permanent hunn, wou mir eigentlech Iech als Schäfferot e bëssen aus deem, wat mer erakréien, e bëssen en Tri maachen, eng Selektioun maachen a proposéieren, wéi mer eigentlech verschidden Donen wéilten attribuéieren. Voilà. Also 100 Euro fir d'Ambulanz Wonsch. Ween ass domadder averstanen? Dat ass dann zu 10. Drëtte Punkt ass och nees e bëssen en anere Volet. Do geet et ëm en Don, d'selwecht wéi virdrun, un d'Fleegestatioun fir wëll Déieren, wat eben och dann eng Initiativ ass, déi mer ënnerstëtzen, wou et eben och dann ëm Déiere geet. Voilà, mir probéieren e gewëssenen Equiliber ze fannen. Hei proposéiere mer och, fir 100 Euro ze iwwerweisen. Dozou keng Froe ginn, géif ech och dëse Subsid zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime zu 10. De Punkt 14.4 ass e Subsid, deen all Joers erëmkënnt. Do geet et ëm eisen Tennisclub, wou an dem Tennisclub eng Persoun sech ëm den Entretien vun den Tennisterrainen betrëfft. An hei ass d'Ofrechnung vun vun deem Entretien fir d'Tennisplaze vun 2024. Do war en Datum vu Mäerz 2025 drop, dat ass awer allerdéngs eréischt méi spéit erakomm. Dofir si mer elo do e bëssen am Verzuch. Dat ass awer elo opgefall, soudass mer hei effektiv déi Ofrechnung vun deene Stonnen hunn, déi hei fir den Entretien vum Terrain, vum Tennisterrain ofzerechne sinn, an Héicht vun insgesamt 4.150 Euro. Voilà, ginn et Froen dozou? Da géif ech dëse Subsid och zum Vott bréngen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass och unanime zu 10. An dann hu mer de Punkt 15, wou mer op den Ordre du jour gesat hunn, well et engersäits eng Demande gouf, fir deen een oder deen anere Memberen an de Kommissiounen au sens large ze ersetzen, a well mer och mat dem Joël Lang e Stierffall hate vun enger Persoun, vun enger Fra, déi an e puer Kommissiounen engagéiert war, a well mer awer wollten och Iech als Fraktioun vun der csv d'Geleeënheet gi fir déi Plaz do och nei nei kënnen ze besetzen. Dir hutt eis alleguerten Är Proposen och schonn erageschéckt. Dir kënnt och vläicht nach eng Kéier widderhuelen, wat wat Der proposéiert. Mir kënnen eis och drop eenegen, dass se net gesot ginn, mee se wäerte wahrscheinlech um Internetsite stinn, d'Nimm vun de Leit, déi an de Kommissiounen drastinn. Dofir, jo. Soss sot se vläicht eng Kéier. An der Kommissioun vun der Musekschoul wier dat de Lucien Ewers, dee géif kommen. A fir d'Kommissioun vum Vivre ensemble interculturel géife mer den Diogo Gomes Costa proposéieren. Pardon. Voilà, bei eis war et haaptsächlech, well de Steve Bermes geplënnert ass. Dat war d'Kommissioun fir sozial Kohesioun, déi géif de Ricardo Pacheco iwwerhuelen. An dann hu mer eng Ëmmodeléierung fir d'Finanzkommissioun, géif ech selwer, Carole Zeimetz, goen, d'Loyerskommissioun, Caroline Ludwig, an d'Bautekommissioun, Chris Fogens. Gutt, mir hunn als DP-Fraktioun just eng Ännerung. Doduerch, datt ech selwer am SIGI-Syndikat oft net present ka sinn, well dat parallel zu der Chamber oft leeft, proposéiere mir, datt de Mars mech do géif ersetzen. Dat ass ëmmer dënschdes mëttes a meeschtens fält et parallel zu der Chamber. Voilà. Gutt, vun Ärer Säit si keng weider Modifikatiounen? Vun eiser Säit ass elo keng Modifikatioun. Okay, gutt. Da géif ech Iech proposéieren, dass mer déi dote Modifikatiounen esou géifen hei och festhalen, wéi se elo vun Iech an och vu mir proposéiert goufen. Ween ass domadder averstanen? Voilà, dat ass dann och unanime. Wollts de eppes soen nach? Jo. Just eppes froen. Dat war e gudden Exercice, well do huet ee gemierkt, wéi vill Kommissioune mer hunn, wéi vill Aarbechtsgruppe mer hunn, wéi vill Groupes de travaille mir hunn. An do sinn ech op Saache gestouss, déi Der ugekënnegt hat, wéi zum Beispill Mini-Iechternach, Gruppen, déi awer, mengen ech, total hir Essenz hunn. An do wollt ech awer froen, wou dann esou Projeten dru sinn. An ob mer vläicht e Bilan géife zéien, vläicht vun deene Kommissiounen, déi am Moment lafen, well Dir hutt jo de Choix getraff, fir datt, fir datt se just politesch besat ginn, datt mer vläicht och do, Bilan ass vläicht falsch ausgedréckt, mee datt vläicht d'Presidenten oder jidderee fir sech an der Kommissioun eng Kéier en Exercice géife maachen, ob dat nach ëmmer gutt ass, datt, datt et just politesch Besetzungen ginn oder awer vläicht verschidde Kommissiounen, wéi ech denken un de Vivre ensemble interculturel, wou awer aner Memberen, well et keng Kommissioun ass, ech verstinn, mee awer wou een awer mierkt, dass Leit awer kommen a matschaffen a gäre matschaffen, wou ee vläicht den Exercice net vläicht fir all Kommissiounen kéint maachen, mee vläicht d'Presidenten an d'Sekretären eng Kéier mat der Fro kéint befaassen oder wou Dir Iech vläicht scho Gedanke gemaach hutt, wéi déi zwee Saache ginn, dat heescht, wou verschidde Gruppen dru sinn a wéi Der awer nach ëmmer festhält un déi politesch Besetzung vun den Kommissiounen. Jo, merci. U sech war d'Idee e bëssen déi, fir elo mat dem och Informatiounspunkt mol eng Kéier alleguerten d'Rapporten ze sammele vun deene verschiddene Kommissiounen an Aarbechtssitzungen, Aarbechtsgruppen. Bon, et sinn och Gruppen, muss ech soen, wou elo net onbedéngt e Rapport opgeschriwwen gëtt, wat net ganz schlëmm ass, soulaang wéi d'Gruppe funktionéieren. Du hues de Grupp Mini Iechternach ugeschwat, wou mer bis elo effektiv net iwwert dee Stade erauskomm sinn, dass mer mat der Maison Relais driwwer geschwat hunn, ob si dat géife vläicht mat organiséieren. Dozou ass et elo nach net komm, wat net heescht, dass een dee Projet net awer ka lancéieren. Déi aner Kommissiounen a Gruppe missten u sech all lafen, déi eng méi aktiv, déi aner manner. Et ginn och Kommissiounen, déi och drop ugewise sinn, datt se Dossieren, Projete vun eis als Schäfferot och kréien, esou wéi eng Mobilitéitskommissioun oder och eng Bautekommissioun. An déi kommen, soen ech emol, en fonctioun zesumme wéi och Projeten do sinn. Dat heescht, mir hunn och e puer Kommissiounen, déi nofroen, wat och gutt ass, fir ze kucken, okay, ass elo vläicht erëm eppes Neies do. Dat war zum Beispill bei der Bautekommissioun esou, wat eng Kommissioun ass, wou mer u sech, d'selwecht wéi et virdru war, gesot hunn, dass mer net onbedéngt all Baugenehmegung an der Kommissioun diskutéieren, mee éischter méi grouss Projeten. Mee do wäert och geschwënn och e gréissere PAP nees fäerdeg sinn, deen dann och mol erëm eng Kéier an der Bautekommissioun ka presentéiert ginn. D'selwecht d'Finanzkommissioun, déi awer trotzdem regelméisseg zesummekënnt, och wa mer hinnen nach eng Propositioun vun eiser Säit ginn, och wat d'Taxenupassung ass. Mee dat ass eppes, wou d'Bautekommissioun och selwer dann verschidden Aarbechten och och schonn gemaach huet. Mee u sech war d'Idee e bëssen déi, an den Informatiounen alleguerten alleguerten d'Rapporten och opzeerleeën an da villäicht och ze kucken, wat geet aus deene Rapporten ervir, wat och sollt politesch eventuell weidergefouert ginn. Dat war e bëssen d'Idee och, dass mer net fir all. Reunioun vläicht déi Rapporten dran hunn, mee dass mer se regelméisseg awer eng Kéier alleguerte rassembléieren, fir dann och ze kucken, ob dorauser iergendwéi och eng Diskussioun entsteet, ob a verschidde Saache weider solle goen. Voilà. Carole. Jo, voilà, ech wollt eigentlech do eng Interventioun maachen, dono bei der Informatioun, mee hei passt et jo natierlech. Merci dofir, dass déi Rapporten elo och an de Gemengerot kommen. Dat war jo och schonn e puermol vun eiser Säit a vun eis alleguerte gefrot ginn, well et awer scho wichteg ass ze gesinn, wat fir eng Dynamik an eise Kommissiounen an Aarbechtsgruppen ass. Du hues et gesot, déi eng, déi lafen, déi aner manner gutt an anerer guer net. Do kéint ee vläicht eng Kéier elo profitéieren och mat där, deem Mise au point, wou, wou ech soen, also mir hunn an eise Kommissioune geraumt, voilà, dat heescht, dass een dann ebe seet, fir dass wierklech eng Dynamik dran ass, dass vläicht och d'Presidenten an d'Sekretären eng Kéier elo mat der Informatioun, dass aner Membere vläicht bei hinnen an der Kommissioun sinn, och nach eng Kéier drop higewise ginn, voilà, anzeberuffen, well deen een, deen ass vläicht méi dynamesch wéi deen aneren. Et ass jo net ëmmer just ofhängeg mat engem Optrag vun der Gemeng. Dat heescht, dass do vläicht dovunner ka profitéiert sinn, eng Kéier elo ze soen, fir, voilà, fir eng Kéier anzeberuffen. Ech muss soen, dass et och fir eis e gudden Exercice war, well mir festgestallt hunn, dass net onbedéngt bei all Kommissioun d'office de Suivi direkt gemaach gëtt an dass och verschidde Kommissiounen u sech selwer Evenementer proposéieren, wou dann villäicht a posteriori iergendwelch Fräe bemol opkommen. An d'Idee vun de Kommissiounen ass awer déi, dass effektiv an de Kommissiounen Propositiounen ausgeschafft ginn an dass mer dann effektiv op der Basis vun deene Propositiounen kucken, wat kënne mer och realiséieren, wat kënne mer ëmsetzen, wat packen eis Leit och. Dat ass jo dann och oft eng Fro vun Disponibilitéit. An dass mer dann och esou e bësse méi an den Echange och komme mat de Kommissiounen. Duerfir ass et gutt, wa mer effektiv, soe mol, vläicht zweemol, dräimol, véiermol am Joer d'Rapporte mat op den Ordre du jour huelen, fir dann och aus de Rapporte eraus déi eng oder déi aner Suite ze ginn och vun deem, wat um Niveau vun der Kommissioun gemaach gëtt. Mee et ass och net all Kommissioun, dat ass vläicht nach eng Kéier en Appell un d'Presidenten an d'Sekretären, déi spontan hir Rapporten eraschécken. Da kënne mer natierlech och net wëssen, wat an de Kommissioune geschafft gëtt. Duerfir mengen ech, probéiere mer deen Exercice e bësse méi oft ze maachen, fir dass mer dann och dee Feedback vun de Kommissioune kréien, wat da geschafft gëtt, well ouni Rapport oder ouni iergend e Feedback ass et schwéier ze Just reagéieren. par rapport zu de Rapporten, kuckt och vläicht do, dass net all Kéiers e Mail erausgeet un all d'Membere vun de Kommissiounen, et wär nach kee Rapport erakomm. Oder kréien ech déi just net? Et sinn an deenen, wann s du an enger Kommissioun bass, dann, ech mengen d'Jasna, da geet e Mail eraus, ass et esou? Gell? Et wär nach kee Rapport erakomm. Dat heescht, déi Maile sollen da schonn awer un de Sekretär goen an net un alleguerten d'Membere vun de Kommissiounen. Dat ass just eng Remarque, ne? Also ech mengen net, datt dat gutt bei de Leit ukënnt. An dann, voilà, just wéi s de elo gesot hues, eng Kéier den Exercice maachen, wat fir eng funktionéiert, wat fir eng funktionéiert net zum Beispill. Ech war iwwerrascht, eng Loyerskommissioun, richteg, hate mer geschwat, se ass nach ni zesummekomm. Ne? Ech kéint der mol net soen, ech sinn noliese gaangen, et ass eng Présidence LSAP, ween, oder ass se schonn zesummekomm? Pardon. Et gëtt effektiv keng lokal Loyerskommissioun, well all Gemeng ënner 6.000 Awunner gëtt et eng kantonal Loyerskommissioun an do ass Iechternach net vertrueden. De Sëtz ass zwar hei, mee Iechternach ass do net vertrueden an där. Dat war deemools e Feeler, deen déi Kommissioun, Loyerskommissioun ass an sech, bräicht mer net, well mer, jo. Mir brauche se da lo geschwë vläicht, wa mer iwwer 6.000 sinn, an dann hu mer schonn aus all Fraktioun een, dee sech gemellt huet, well effektiv ass déi um kantonalem Niveau gestëmmt ginn. Ouni eis Kandidaten, well mer gemengt hunn, dass mer eng eegen hätten. Mee et gëtt eng, wou dann och d'Leit sech kënnen hiwenden, well dat ass jo dat Wichtegst. D'Loyerskommissioun ass do och fir saiséiert ze gi vun de Bierger, wa se eng Fro hätten. Mee mir hunn am Moment keng lokal. Mee vue dass mer wahrscheinlech geschwënn iwwer 6.000 Awunner sinn, ka se dann och hei zu Iechternach zur Geltung kommen. Mir hu gefrot, dass do ënnen de Compteur soll am A behale ginn an dass mer dann de sechstausendsten Awunner eng Kéier kënnen honoréieren. Voilà. Mee mir sinn nach net bei 6, awer mir sinn net wäit dovu wech, well ënner anerem an den Orter Gäert, dat hu mer jo virdru geschwat, awer e puer Leit bäikommen, soudass dat awer relativ séier elo wäert goen. Also schätzungsweis entweder dëst Joer, voire uganks d'nächst Joer, einfach vum Gefill hier. Voilà. Dann hu mer nach de siechzéngte Punkt vum Office social. Jean-Claude, wëlls du dee maachen, oder? Gutt, mir hunn d'Approbatioun vun dem Bilan 2022 vun dem Office social. Ech ginn Iech do déi wichtegsten Zuelen. Also 2022 hu mer am Service ordinaire Recettë vu 54.255,85, nee, ee Moment. Dat ass net de Budget, nee, nee, dat ass net de Budget. Dat ass de Bilan. Dat ass de Bilan, wou mer eng Deliberatioun hu vun dem CA, wou mer als Bilan en Total vu Recetten hu vu 54.255,85 Euro, Restanten, proposéiert Restanten null, soudass mer do Arréragen hu vun och 54.255,85 Euro. Pardon. Dat hei ass de Bilan vun 2022. Ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime zu 10. An dann de Bilan vun 2023. Do hu mer am Ganze Recetten, déi nach weider poursuivéiert ginn an Héicht vun 51.485,22 Euro. Och keng Restanten, déi proposéiert ginn, soudass et Arréragen am Endeffekt si vun 51.485,22 Euro. Ginn et dozou Froen, Remarken? Da géife mer och dëst zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Dann ënnert dem Punkt Informatiounen hu mer, wéi gesot, déi verschidde Rapporte vun de Kommissiounen oder den Aarbechtssitzungen, an ech soe bewosst, wou mer och Rapporten hunn, matginn. Et ginn nämlech och Kommissiounen, déi elo net onbedéngt e Rapport hunn, déi awer zesummekommen. Als Beispill Klimateam ass jo eng awer e Grupp, deen awer zesummekënnt, mee do hu mer, do hu mer kee Rapport am Dossier. Voilà, an anerer, anerer kommen och, kommen och zesummen. Voilà, dat ass méi eng Informatioun, mee wéi gesot, déi Diskussioun kann awer gäre gefouert ginn, och par rapport zu dem Contenu vun de, vun de Rapporten, jo. Mee well s d'Klimateam elo grad uschwätz, also do gëtt awer e Rapport gemaach, hein, also dat wär vläicht net schlecht, datt Dir deen och kritt, ne? Also ech sëtzen elo selwer do dran, do gëtt et gemaach. Bon, mir sinn elo eng Zäitchen e bësse méi oft zesummekomm, elo ass et erëm ganz oft verluecht ginn, do waren och d'Leit net ganz frou, do sëtze Benevoller dran, mee bon, dat, de Ben ass elo fort, ech wollt him dat eigentlech soen, mee dee Rapport, do gëtt geschafft, also dat wär awer vläicht gutt. Wann ech drun denken, wann ech net drun denken d'nächst Kéier, dann, wann s de de Ben frees. Also kann een awer, do gëtt e Rapport gemaach. Ok. Gutt. Soss hunn ech elo direkt keng Informatiounen. Carole. Kanns vläicht zwee Wieder zum Basket soen? Jo, do wär effektiv och gutt, wann de Ben nach do wär, well de Ben, dee war elo och implizéiert, souwuel op der Assemblée générale vun dem Basketsveräin vun de Pirates, déi jo virdrun e Basketsveräin vu Waasserbëlleg a vu Berbuerg waren. An do ass elo am Kader vun hirer leschter Assemblée générale Iechternach als drëtt Stad u sech dobäi komm, soudass de Veräin elo Waasserbëlleg-Iechternach-Berbuerg heescht, wat ganz flott ass, well do eng ronn 50 Kanner vun Iechternach, déi virdrun hei beim Basketsveräin waren, elo do eng nei Clubheemecht fonnt hunn. Problematesch ass elo engersäits, dass de Club, deen hei zu Iechternach war, elo Transfertsgelder freet vun dem Club, wou mir da elo 50 Memberen eben vu fréier Iechternach elo an deem neie Veräin hu freet, an dass dat eng Montant ass, deen awer fënnefstelleg ass, an dass dat natierlech fir fir dee Veräin, deen elo hei, allez, gehollef huet, eng Solutioun am Sënn vun de Kanner ze fannen, en, jo, relativ spezielle Geste ass, fir do och nach Suen ze froen. Déi Transfertssuen, déi stinn a priori an de Statute vun der Basketsfederatioun. Ech muss awer soen, a mir hoffen do als Gemeng och op wierklech op d'Ënnerstëtzung vun der Basketsfederatioun, dass awer en Distinguo muss gemaach gi vun engem Veräin, deen einfach vun haut op muer decidéiert opzehalen an d'Kanner dann am Fong esou am Reen, am Reen stoe léisst. Dass deen, voilà, an dat ass wahrscheinlech herno eppes, wat och vläicht juristesch muss geregelt ginn, ob deen dann nach eligibel ass, fir Transfertsgeld ze kréien. Soss ass et jo vläicht einfach, fir ze soen, ech sinn a schlechten Dicher, da mellen ech einfach emol mech of an da kréien ech nach Transfertsgeld. Bon, ech wëll keng Ënnerstellung maachen, mee mir sinn awer politesch do net domadder averstanen, hu lo vläicht net direkt de Rôle ze spillen an de Verhandlungen, sinn och net déi, déi elo payant hei sinn, mee mir ënnerstëtzen awer do den neie Veräin, deen eis gehollef huet, fir datt déi Kanner do weider kënnen hire Sport maachen, datt dee Veräin elo net a finanziell a Brente kënnt, nëmme well deen anere Veräin decidéiert huet, e géif hei zu Iechternach ophalen. Voilà. Maach just, maach just de Mikro un. Sinn déi Kanner dann elo blockéiert? Also déi däerfen déi nächst Saison, well et geet jo mat de Lizenzen drëms, dass se dierfen an de Matcher spillen, ne? Dat heescht dann do, well de Ben hat eng Kéier ugeschwat, an bon, dat doten ass eppes, wat mer an der Zeitung elo geliest hunn, ne? Dofir froen ech et nach eng Kéier, mee et si ganz vill Elteren, déi, oder wat am schlëmmsten ass fir d'Kanner, dat ass, ech däerf net spillen, ne? Ech däerf net untrieden. Dat heescht, do ass awer elo nach näischt, wat elo net an der Zeitung tëschent den Zeile stung, bekannt. Dat heiten ass och réischt säit kuerzem bekannt an et ass effektiv eng Journalistin, déi och do eng Kéier elo rezent, wou de Ben och an enger Comitésreunioun war, déi do déi Informatioune kritt huet. Dat heescht, de Ben ass effektiv do a ganz enkem Kontakt mat dem Veräin. fir do och d'Ënnerstëtzung ze gi vun eiser Gemeng aus. Mee mir hunn do ganz kloer d'Positioun vertratt, datt mir et net an der Rei fannen, datt hei esou solle Sue fléisse bei e Veräin, deen aus eegene Stécker decidéiert huet opzehalen. Voilà. Marcel. Och nach eng Fro dozou. Hu mir als Gemeng eng Handhab, wa sou e Veräin hei Horairë freet an der Jugendherberg? Dat, si hu jo do Horairen, ech mengen zweemol oder an der Woch, wou si do Stonnen hunn. Hu mir do, well ech fannen dat e bëssen unglécklech an dat ass, gëtt och e bësse schlecht hei gesinn an an Iechternach, mee hätte mir als Gemeng do iergendwéi eng Handhab fir ze soen, neen, si komme lo net hei an d'Sportshal? Also mir hu ganz kloer d'Handhab, dass déi Iechternacher Veräiner do Prioritéit hunn an der Sportshal. Mir hunn och Handhab, dass mer mat der Jugendherberg ofgemaach hunn, dass déi Iechternacher Veräiner zu engem aneren Tarif an der Jugendherberg trainéieren. Dat ass zum Beispill eng Informatioun, déi elo d'Zentral vun der Jugendherberg net onbedéngt matkritt huet, soudass dat eppes ass, wat mer hinnen och mol matgedeelt hunn, dass mer hei net méi vun engem Iechternacher Veräin schwätzen, deen ënnert deene selwechte Konditioune kann. Trainéieren oder och eng Competitioun maachen wéi en Aus, e Veräin vun auswäerts. Mee doriwwer eraus hu mer nach keng Initiativ bis elo geholl. Mir sinn awer do och am Echange och mat mat der Jugendherberg zentral, well mer effektiv och déi Situatioun awer onglécklech fanne mat all deem, mat all deene Schwieregkeeten, déi mer awer säit där Situatioun do och als Gemeng haten. Bon, dat Wichtegst ass, wéi gesot, dass mer fir d'Kanner Solutioune fonnt hunn, mee et sinn awer, et sinn awer elo an der Suite e puer, e puer, e puer Saachen, déi awer relativ dreist sinn, och vis-à-vis vun, vis-à-vis vu Gemengen, déi, déi awer hei haaptsächlech d'Kanner, de Bien vun de Kanner an d'Beweegung vun de Kanner an dem, am Bléck hunn, an engem Veräin, deem et awer manifestement net ëm d'Kanner, mee ëm d'Sue geet. Voilà. Bon, gutt, et sinn effektiv vun de grénge, vun de grénge Kollege si keng Froe komm, oder? Nee. An d'Kollege vun der csv hu Froen ze spéit erageschéckt, mee voilà. De Schäfferot huet och en Dossier ze spéit, Dossieren ze spéit eraginn, dofir, dofir mea culpa. Dofir huet csv dat geschéckt gemaach, fir déi Kéier, wou mir och eisen Dossier net propper zesummen haten, nach zwou Froen nogeschéckt huet um Sonndegowend. Mee ech hunn d'Froen elo net grouss preparéiert, mee mir kënnen Iech awer Äntwerte ginn. Déi zweet Fro hate mer scho kuerz am Huis clos ugeschwat, fir net hei iwwer Leit ze schwätzen. Mee déi éischt Fro kënne mer gären diskutéieren. Eis éischt Fro ass par rapport zum Parkhaussystem. Et ass festgestallt ginn, dass d'Displaysystemer net zouverlässeg wären, déi aktuell Disponibilitéit vun deenen eenzelen Parkplazen uweisen. Konkret bedeit, dass d'Plazen als fräi ugewise ginn, obwuel se effektiv schonn besat sinn, oder ëmgekéiert. Dat féiert besonnesch bei gréissere Manifestatiounen, Eventer wéi zum Beispill d'Sprangprëzessioun, zu engem bedeitenden Chaos an onnéideger Verwirrung bei den Automobilisten. Ass de Schäfferot dëse Problem bekannt a falls jo, wat war d'Ursaach vun dësem technesche Feeler a wéi eng Mesure ginn oder goufe getraff, fir dëse Mësstand séier a laangfristeg ze behiewen? Jo, merci fir dës Fro, déi ganz pertinent ass. Mir hunn net nëmmen een technesche Problem mam Parkhaus, mir hunn der puer a mir sinn doriwwer net frou a mir hunn dowéinst net méi spéit wéi, ech hunn den Datum elo net genau, zwou, dräi Wochen e Bréif erausginn un souwuel d'Firma, déi eis déi ganz Elektronik installéiert huet, wéi och déi Firma, déi eis de Suivi mécht vun dem Parkhaus an och hire de Sous-traitant vun der éischter Firma, fir eng Kéier eng Reunioun ze maachen, all zesummen, wou et drëms geet, déi Problemer do ze diskutéieren. Ech kann Iech d'Beispill ginn vun no dem, no der Sprangprozessioun. Éischtens, freides virun der Sprangprozessioun konnt ech mech selwer am Parkhaus dovunner iwwerzeege loossen, dass heiansdo eppes net klappt. Ech krut nämlech keen Ticket méi erëm, oder mäin Ticket ass net méi eragaangen. Op alle Fall war dunn d'Barrière op, well dat ass dann d'Solutioun. Da muss kee méi bezuelen, wann en technesche Problem ass. Dat ass natierlech ganz, ganz einfach. Et gëtt deen dote Problem mat der Erkennung vun der Unzuel un Autoen, déi dobanne sinn. Dat gëtt net geregelt iwwert d'Schrank ënnen, dat gëtt geregelt iwwert e smarte System, deen u sech den Auto soll erkennen an deen dann op der Basis vum Auto, deen en ënne gesäit, eng rout, eng rout Lut generéiert. An déi rout Lut ass heiansdo rout an si ass heiansdo gréng, egal ob een do steet oder net. An dowéinst ass et op Péngschtdënschden dozou komm, dass Autoen eragefuer sinn, ëmmer, ëmmer méi. A d'Parkhaus war awer scho voll. An iergendwann huet d'Police missten de Verkéier am Parkhaus leeden. Sou, dat ass eppes, wat eis iwwerhaapt net geschmaacht huet a wou mer d'Problematik hunn, dass wa mer dann déi eenzel Intervenanten uschreiwen, dass jidderee mam Fanger op deen anere weist an dass mer dat net méi kënnen esou weidermaachen, well de Problem ass net behuewen. Si kënnen ëmmer nees de System nach eng Kéier nei starten an da geet erëm eng Woch an da geet erëm net méi. Also mir si guer net frou an hunn dowéinst nach eng Reunioun aberuff mat deenen 3, fir ze kucken, dat do ze verbesseren. Et war och elo en Incident, wou eng Persoun aus dem Parkhaus erausgefuer ass. an eng Schréips gemaach krut vun der Barrière, déi erofgaangen ass. An och dat geet net, dat ass och en technesche Problem, soudass mer all déi dote Saachen eng Kéier uschwätzen. Ech mengen, et ass eng Déngschtleeschtung hei gemaach ginn an déi Déngschtleeschtung, déi schéngt net zu 100 Prozent ze funktionéieren an duerfir si mer net zefridden am Moment a wäerten do déi néideg Schrëtt dann elo ugoen. Voilà. Merci och. Gutt. Maja, wann et soss keng weider Froe ginn, dann géif ech Iech Merci soen, géif ech Iech alleguerten eng schéi Summervakanz wënschen an da géife mer eis Enn September fir den nächste Gemengerot erëmgesinn. Merci.